Ia, o lenei foi ua tatou feiloai i matagofie o mea lelei na tapena e le Atua mo i tatou i lenei aso. Ia malo lava le tauata'i foi i feau ma galuega e pei ona outou gapatia ai. Ae o lenei foi ua amataina le auaunaga masani a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou mo outou Samoa i lenei aso Faraile, o le aso 23 o le masina lona 9 o lenei tausaga. Ia, o polokalame masani ae pei ona o tatou mafuta ai aso Faraile faisoo, o le tatou polokalame faaleaganuu o le saafi o le faioa, i faatasi ai ma nisi o vaega e tatau lava ona oo i ai la tatou feiloaiga i lenei aso. Nai motugaafa foi i le tilotilo atu i lenei vaitau ma mea o tutupu pea i lo tatou atunuu. Ia ma se i tau aumai i e tuutuu mai i a tatou measina faa-Samoa po o gafea o tumau ai, a o gafea foi ua malepelepe ai le tu mamalu ma le tu e meemee ma neenee ai so o se Samoa o le agaifanua ma au measina e te maofa ma e mitamita ai. Ae peiseai ua amata ona faafulu e polokiki eleelea o lo o i ai i lenei vaitau. Tulaga la na, ia e pei ona masani ai ona o tatou mafuta i lea aso Faraile ma lea aso Faraile. A o le tatou lotu lava e amata ai, ua saunia foi se viiga o le Atua, ia tatou te faafoi ai lona viiga, auā ua auomanu mea uma sa o tatou faatinoina. O lona alofa tatou te vaaia pea i lea taimi ma lea taimi o aso faisoo o le soifua ma le ola. O ana faamanuiaga saati mai i so o se ala lava, ia na te tausia ai i tatou. Fai la le tatou lotu, ia tatou te faafetaia ai ia vaega uma ua alofagia ai lau folauga e le Atua i lenei aso, ia a o i matou foi. Viiga o le Atua tatou tapuai ai, tatou tapuai atu i le Atua. Ia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Tatou tatalo. Lo matou Tama e oe i le lagi. E mafanafana lava i matou auā a o matou faalogo i tala o lau Afioga Paia, o le Tusi Paia lea pe a o matou faitauina. E le gata foi lea o le anoano o tala matou te maua e ola ai o matou agaga, ona o matou mafanafana lea ma le fiafia, auā o lau afio o le Atua e soifua pea lava pea. E te le tuuna i matou ina ia o matou fano i le loloto o le agasala. E te aapa mai lou aao agalelei ma lou aao faaola, ma toso ese atu i matou ina ne i lofia i matou i puapuagā o le agasala ma o matou gotouga atu ai. O le ala foi lea na e tapena ai le faaolataga na ala mai ia Keriso Iesu. Faafetai le Tama e. O le atoaga lea o lou manatu mai pea lava i le tagata na e fetalai ane ai, ina ia faia i matou i lou lava faatusa paia. Ua malo pule, ua malo faasoa i lou alofa tunoa le Tama e. A o taape ma salalau ai lau fanau i fuafuaga o lenei aso. Ua aunoa mo ni puapuaga. Ua o matou aeaeina manuia faasoa mai o lau afio. E ui lava foi ina alafai mai nisi o ou tagata i faanoanoaga, ae peitai a manino lava ma malamalama i matou, o ala uma ia na e saunia ma tapena le Atua mo i matou o le fanau a tagata. Auā o le mea moni lava e le faavavau i matou i le lalolagi nei. O la matou faafetai lea le Alii e. Auā ua aoaoina i matou i au Afioga Paia, o aoaoga foi a lo matou Keriso manumalo, a o le oso lena o i matou, ina ia o matou faimalaga faatasi ma ia vaega ua e tapena le Atua, a o matou i ai i le soifuaga nei. A o le matou augani le Alii ina ia e aoao atiliina pea i matou, ina ia o matou iloa ona tufi taufao ia manuia. Aua ne i neeneevale pe mitamita ai i matou ma o matou faapea ane, ua o matou amiotonu nai lo le toatele o nisi o matou uso a tagata. Ina ne i avea lea ma mea e sese ai la matou faitau i lou alofa tunoa mo i matou, ma o matou mitamitavale ai ua o matou amiotonu, ma o matou ola mamā le Alii e, nai lo le toatele o lau fanau e te finagalo ina ia o matou taufai tutusa uma i lou lava alofa tunoa. Ia o le augani foi le Alii e ina ia le gata o ia vaega ia e aoao atili mai pea ia i matou, ae mafuta mai lau afio i toe taimi o lenei aso. O ai lava o i ai i faanoanoaga ia e faamafanafana. Nisi foi ua tauau ina vaivai a latou faaiuga faalemafaufau ina ua mamafa avega. Faamolemole le Alii e seia e faalototele ia i latou. Ia e tatalaina o latou loto ina ia gaua'i i le musumusuga a lou Agaga Paia. Aemaise o i matou le Alii ina ia e alofa, ma ia e aoaoina i matou ina ia aua ne i o matou faamaualuluga, a ia iloa ona o matou faamaulalo, ma ia o matou faatoese i mea ua o matou sese ai i le va ma o matou tagata, ma o matou uso a tagata. Faamagalo ai i matou le Tama e. E i ai foi le magaloga a lau afio ia i latou ua faifili mai ia i matou. Tauleagaina o matou tagata le Alii e, le Atua faamolemole, seia e agalelei mai i ia vaega ua vaivai ai lo matou ola faale-faatuatua atu ia te oe. O la matou auaunaga nei e valelea lava ma vaivai. Aumaia au meafaigaluega le Alii e faaoaina ai i matou, ina ia o matou manatu, ia maua ni manatu anoa, ia aua ni mataupu e matou te faasoa ai ma ou tagata ua mafuta mai. Faamanuia i matou i le faaiuga o lenei vaiaso, tapenaina e lau afio o matou loto ma faamoemoe i lou aso Sapati o lumanai ai. Ina ia maua e i matou ma le filemu, matou faalogologo i le fetalai mai o lau afio e ala i galuega a au auauna totofi, ua gafa ma le talaina o lou finagalo. Ia o le matou tatalo lea ma le olega, ala atu pea ia Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Salamo e 27, o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 14. Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Who shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? Le Atua o lo'u malamalama ma lo'u faaolatanga, o ai ou te fefe i ai? O le Atua o ia o le malosi i lo'u olaga, o ai ou te fefe i ai? Faatali mo le Atua, ia faamalosi, e faamalosi lou agaga. Faatali mo le Atua, faatali mo le Atua. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? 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 Ia faafetai lava i le tatou au mafuta foi i lenei vaega o le aso, ae tainane foi o le paia o le atunuu maimoa mai i atunuu eseese o le lalolagi o lo o mafai ona au atu i ai le malosi o lenei auaunaga, le siufofoga o le taeao fou i le taulaga o Long Beach, LA, California nei. Ia malo le soifua manuia, o le lagi e mama, atoa ai foi ma lo outou tauatai i feau ma fuafuaga sa feagai ai i galuega o lenei vaiaso ua tauau ina fano atu. E faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo. Paia o lo tatou atunuu, ia, lafo atu ia i ina, aua o paia e le popo i se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Tofiga o lo tatou atunuu o le fatuaiga tausi lea a Faleupolu Totofi, aua le puipuiina o paia ma faigata o lo tatou atunuu. ia paia faale-Ekalesia foi, ia e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia te outou, ia o tama sa o le lagi, susuga i auauna totofi a le Atua, afioga i Patele ae tainane foi le Arkiepikopo ia ma le ituaiga sa, ia o nisi foi o Ekalesia ua laugatasia i tauga o tofiga, ia e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo ia i lo outou faiva o lo outou osiosia ia viiga o le Atua i le soifuaga nei, fai lava outou ma sui vaaia o lo tatou Tapaau i le lagi, ia ae tainane foi o la outou tulivae i le Atua e nono ni manuia aua Samoa e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Malo le tauatai i tiute fai e le ofoina atu o lo outou soifua aua le Atua ma lana galuega. Paia faale-Malo, ia malo le folau, tauatai foi e le faigofie, ia la outou foi auaunaga i le Atua e ala i le tausiga o measina faalelalolagi nei, aua le soifua manuia o tatou tagata. Ia, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava i faigamalo na lua lo tatou atunuu o Samoa i Sisifo ma Sasae. Ia le gata i lea, ia o matua tausi o lo tatou atunuu, o lo o outou faia pea le faiva o tapuai aua le alofaiva o aiga taitasi. Malo le soifua manuia, ia i ai pea le agalelei o le Atua e faafiafiaina ai outou finagalo, ia a o taumatuaina lo outou soifua i lenei vaitau o lo outou soifua galulue ma le auaunaga i le Atua. Malo le tauatai, malo le soifua, talofa lava. O le paia o le atunuu o mafuta mai i le auaunaga le siufofoga o le taeao fou, ua o ma paaga, ua o mamae, i ua mafuta mai i luga o le Facebook ae tainane foi o le YouTube, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Outou auauna masani i le polokalame o le Saafi a le Faio o le Soifuaina, tainane foi susuga o le aoao o lo o inisiniaina a tatou masini i lenei aso, e ma te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia ma faatalofa atu, talofa lava. Ia, o lea ua 21 minute ua tea ai nei le itula e 5, ia faafofoga maia, se pese lenei mo outou, ia e faalautele ai le ma faatalofa, faafeiloai lo outou paia, ia ma momoli atu ai faamanuiaga mo outou uma. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiusia ona mataina ua sau le Samoa. Solaloa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. Saina la lele takiana. Seluselu o lona ulu ma filifili o lona poga. Faasiusia ona mataina ua sau le Samoa. Solaloa ma le ipu alaisa ae le toa lona moa. E masalosalo lona loto o le Samoa e tautala. E O lea ua 25 minute e tea ai nei le itula e 5. Fai si aasa o le la i lenei vaega o le aso, o lea ua tea le 5 ae o lo o faapena uiga o le tau. Ia a manatu i ai ia Setema i le tausaga ua mavae, ua amata ona malulu i lenei vaitau ia lenei atunuu. Ia ae e pei lava ona o tatou molimauina faatasi, ia e le tutusa uma mea na fai ai tatou ma le lalolagi i le finagalo paia o lo tatou Atua. E pule aoao lava ia i mea na ia fai. Ia e pei o le tatou vaai faalemafaufau lena i mea na tutupu i le taimi ua mavae e faatusatusa i ai le taimi foi faapenei ia i lenei tausaga. E ui lava ina ua fesuiai foi ia le faitauina o itula, ia lea foi e i ai le faalogona ma talaaave mai nisi o atunuu, ia ua olioli mai foi le suiga o latou itula ina ua matauina foi, ua amata foi ona i ai fesuiaiga o le tau e pei ona i ai i le malulu, la ua amata ona lagona le mafanafana o le la, ia, ae peitai ane la matou, ia e pei lava ona molimau atu e faapenei i le vaitau o le tausaga lea, vaitau faapenei o le tausaga ua mavae ua malulu. Ia o lea lava e vevela, o lea o le a oo mai Oketopa, ia a o le tulaga lena. Ia atonu o le a matuai tetele se malulu ia Kalifonia i lenei tausaga e, ia o taumatega lava. Ae pei lava ona outou silafia ma o tatou manino lelei i ai i mea na faia e le Atua, e pule aoao lava o ia i mea na te faia, ia ma auauai mai ai pea lona alofa mo i tatou. Ua uma le vaiaso, fita mai feau ma galuega sa gapatia i le amataga o le vaiaso seia oo mai i lenei aso faaiu o le vaiaso i nisi o atunuu. Le ua aso Faraile le folauga a Amerika nei, ia tatou te molimauina faatasi ai a manuia o le Atua na faasoa atu i lo outou soifua, ae faapena foi i lo matou ola. E aumai ai lava ia mea e tatau ma le aso e pei ona aoaoina ai tatou e Keriso i le tatalo a le Alii. Ioe. A o le agaga e tatau lava ona mamanatu i ai, e tatau lava ona o tatou tausia ma le tonu, faapelepele ia lelei, ae tainane o le tatou vivii ma le faafetai i lona alofa ia i so o se ala o lana foai, pe tele pe le tele, e tatau lava ona o tatou loto maualalo e talia i le agaga fiafia ma le faafetai. Ae pei lava o le manatu e masani ai i le tatou polokalame, a ua le tau i manu fuafuaga sa feagai ai, o upu lava ma talitonuga masani, e toe oso le la o le Atua. Ioe, a o upu a le tatou atunuu e ala atu i le tatou polokalame o le saafi o le faioa, e toe timata le upega, toe teuteu. Ia, e pei lava o le upega o le toeaina foi lea faapea o tofiga ia tatou te tupuga mai ai, o le upega o Pili e tautau ae fagota. E le faapea na i ai se manatu o Pili e tautau ai lava lana upega e teuteu ai le mea sa tautau ai. O le upega e tautau e faamago, ia, ma le faamoemoe o le se taimi o muamua, ia e toe faaaoga ai e saili ai manuia o le Atua. O taualumaga na e tatau ona mulimulitai ai le soifua ma le ola. Aua ne i o tatou tumau i ni manatu, aua o lea ua mautinoa o lo o faapena lava manatu o nisi. E pei ona le manatu e fai se mea foi lea ina ne i tauleagaina o ia e nisi, ma faapea ane, e te fou mai ae sau e, o tulaga na e taotaomia ai lagona. O le a lava le taimi e fuli ai i luga e le Atua o lo tatou, lo outou soifua ma lo tatou ola, o le taimi le mea taua, o le taimi le mea taua tatou te faaaogaina ai ma le tatau. Ia, malo la le pale, malo le folau i faiva na amataina ai, ia, mai le uluai aso o lenei vaiaso i lona Aso Sa, e tatau lava ona le galo ia i tatou a tatou mea sa fai i lena Aso Sa, seia oo mai i lenei aso ma lenei taimi lea e te mafuta mai ai, Tau lava ona manino lelei ia i tatou a tatou mea sa fai. Afai na o tatou gaua'i ni faaosoosoga sese, ua o tatou manino lava, ua o tatou mamasagia ai le silafaga a lo tatou Atua. Ia, tau lava ona toe fotufotua'i, ma toe faasagatonu, faatonutonu lelei manatu ma lagona, ina ia aua ne i o tatou toe vaivai gofie i feteenaiga o lagona ma manatu. Ioe. Ia, e malo le taupati i feau ma galuega, malo le tauatai. Ia, afai foi na i ai se isi na lua toeitiiti lava lua fufusu, feeseeseaiga o manatu, fetogiai faasoi o tuaoi le faamaualuga. Aemaise le tulaga o lo o faifai pea i nei aso. Tatou matau atu i luga o le upega tafailagi, aemaise lava le galuega talai a le Facebook. Ia, o lo o faapena lagona ma manatu. Na ona o tatou faitau ma matamata i ai, ae ua ne i faaseseina ai foi o tatou lagona. Ae a tatou ia, a i ai se lagona ia i tatou e fai se tatou tala, e ao lava ona o tatou talanoa i mea anoa. Let's share our feelings and our opinions on facts. Aua ne i aumaia foi na le ni lagona e taumamaina ai tatou. Pe ua tatou faalogo atu ua toe lalaga i luga ia Tulafono ia, pe ona tatou maua i lenei vaitau i lo tatou atunuu. Ioe. Ia, ae o tulaga uma ia, e ala ona oo i ai tatou, ina ua tatou le gafatia ona o taofiofi i umaea lo tatou, o tatou lagona ma o tatou manatu. Ua tatou manatu ane foi, e tatau ona togi foi se tatou maa. O lona uiga, e le iloa e i tatou po o le a le taimi e uma ai le tauaigamaa lea. Ia, pe uma pe le uma, ae tatau lava ona fai i ai se tala. Ae o lagona o le fiafia, lagona o le faagaeetia ma le faafetai, ina ua tatou toe tepa atu i le amataga o lenei vaiaso. Ia, afai foi sa tau i manu le folauga, ia aua ne i faaseseina i tatou i le faagaeetia le lelei lena. Aua o le faagaeetia lena po o le mitamitavale ai, ina ua e vaai atu ua aumai ia taumafaiga a le fanau e sili aoao i fea, ia, maualuga tulaga i fea, o lea ua foi mai sa faapei ma faapei o. Ia ona maua lea o le loto toamalie ma le fifilemu, faafetai ai i le Atua ona o folauga ua au o manuia, o manu, o manuia folauga ma tapenaga sa tapena ai ia i faiva o lenei vaiaso. Ia malo le folau. Tatou polokalame masani, sa afio le faioa, ia e tainane foi o lo o talia pea pe i ai ni tatou tala mai lo tatou atunuu, faaaliga faapisinisi, ia, ae pei lava ona o tatou i ai i taimi ua mavae, ia, o le lona tolu lea o tatou polokalame, talu ona o tatou amataina le vaega lena o fesili mo mea o le tatou aganuu. Ia, o le a i se taimi foi, ia, ona tatou oo lea i ai, ia se o tatou toe tilotilo po o le a le gafatia o lo o gafatia e o tatou manatu i le taimi lenei ua loa ona o tatou aitaumalele, leva ona o tatou ese mai ma le tatou atunuu, po o toe gafatia e o tatou manatu ona o tatou manatua mea sa masani ai lo tatou atunuu. Ia po ua avea lava le tele o kogaki suamalie a lenei atunuu, ia a o le tainane foi o lena atunuu e te afio ma e papaaao ai ma mea ua amata ona galogalo atu ai mea sa o tatou ola ma masani mai ai. O le uiga lena o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa, e le gata o le toe faamanatu, ia, a o le lagaina mai foi o lou finagalo, ia po o le a sou finagalo o i ai, a o sou lava talitonuga, ia e mea o lo o i ai le ta aganuu i lenei vaitau. O lea ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6, ia o faafiafiaga foi aufaipese, ia aua la outou fita faafogafoga i lenei vaega o le aso. Young child, I learned to be honest and true to the things I believe in my heart, even when this whole world is cruel. Yes, I learned to be brave, and I learned to defend the precious things of the Savior and endure to the end. As I strive to hold on to the things that I know are true, temptations they beckon to me and try to subdue. It takes courage to win and nothing to lose. And now I plead for His mercy as I struggle to choose Courage is doing what's right in the presence of fear. It takes courage to do what I should when no one is near. Ah, courage is my way of saying I will follow thee. When the world walks out on me. Courage is my way of saying I will follow thee. When the world walks out on me. Ooh. Faafiafiaga au faipesu e filoi molimoli atu pea auā la outou tapuaiga Samoa ma la outou fitama i mua mai. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi o le atunuu foi ia ua o mamae a lenei auaunaga. Ia, ua lea ua matau atu toe mafuta mai se tasi foi ua o mamae. Ia pe ua fai foi si umiumi e loo faatasi. Talofa atu ai i le uso ia Tamauli. Malo le soifua manuia brother. Faafetai i le Atua o lena e manuia lou soifua laulelei. Ia le gata i lea o le lavaloa o lo tatou aiga taputapuai pea i faiva o le siufofoga o le taeao fou ma ana polokalame i aso faisoo o le vaiaso. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Faafetai tele i a outou saunoaga faafeiloai, faamanuia. Ia le gata i lea o fuarosa e pei ona molimoli ai ua mumu faasoloatoa lau togalosa a Judy, faafetai tele a. Ioe. Ia, o lea o le a tuu i le va o le laulau o le inisinia, ia, ma le va o le mea lea ou te nofo atu ai nei, le fualosa lea, ia se i fai pe toe maua se, ia ona tofu lea ma uma fualosa, ae faafetai. Faafetai tele lava mo ia vaega. Malo Paul Sminko, ia, mo nisi foi o vaega. E tuu ai pea, i lou lava lagona, a faapea o ai o fiafia e faatino pea lea mea o le faamoemoe i mea o middlemen. Ia, atonu o lea faatoa o latou lagona se lelei i a latou taumafaiga i ia foi vaega o middlemen. Ae alualu lava ona atamamai lea o latou lagona pe aoga le toe mulimuli pea i ai, pe le pe leai foi. Ua tatau ona aveese lea mea o le middleman. Ia, ae ua tatou iloa uma lava taunuuga o mea nei o middleman a Boss Minko. Lea foi la ua mafuta mai le uso ia John Mesake, talofa lava brother, malo le soifua manuia. Ia, ua talanoa mai lei la le uso ia Paulo i le mea o le middleman. Ua ou manatua ai tu ma aga sa masani ai mea o faigauo a teine ma tama i aso ia. Lea sa taua e tatou o le mea o le spike. Ia, o la tau o lelei lava, e pei o ia na o le ave tusi ia taita ma lata teine. E uma loa ona fai saka tusi, ia, momoe ma le spike. Ia, a tusi mai foi o, ia o le tagata lea e feaveaia ia le mea. Ioe, ae alu alu lava, e te i lava ua toe faapo ka ita e lata spy. E uma ane, ua manumalo le spy i lata teine, ae toe gifo ai ka ita mo ka makavalea atu ai. A o lenei ua alu lava le upu faigata le atunuu i faiga o tusi i na aso. Manatua lava upu i la aso i faiga tusi. Ioe, seesee mai ai ou seetaga malu, afio mai ai ou seetaga malu, ae se i ou seesee atu i lota fala susu. Aua ka fiola. Ae alu alu lava laka saofai i le fala susu. Ioe, na oka susu ai lava lea, a la ua matuai manifi lelei le mafutaga a laka sipai. Ioe. E faapena uma lava la ia le galue a le mea o le middleman. Ae aua e te popole tele i ai Paul Sminko. Ioe, e faifai lava lelei, pei foi o nā upu a le atunuu. Ioe. O lea ua 18 minute ona ta lea o le itula e 6 ua taunuu mai a tatou tala mai Samoa. Ioe, o se taimi foi ona outou faafofoga lea i ai. Ae e pei ona tau tuutuu atu pea aua la outou fita faafogafoga ia le tulaga o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. E pei ua faapena se lagona o le tolu lenei o tatou polokalame talu ona fai ma avatu ni aveina atu ni nai fesili, o fesili lava i faavae i mea ua uma ona o tatou Ia, malo, malo Sminko. Ioe. E taua lava ne i te i ua amio faa-Sminko le middleman a Laaulialemalietoa. E talosia ia e leai. Ioe, avatu ni nai fesili faapena. Se i o tatou toe iloilo totoaina ai lo tatou iloa o mea o lo tatou atunuu ma le ta faa-Samoa. Po o ua tele le aafiaga o i tatou i le soifuaga faaatunuu o tatou nonofo ma o tatou aumau ai. Ia, pe o lo i ai foi ni nai isi tagata e ui ai ina numia i polokalame a atunuu o lo o i ai, ae le mafai lava ona masepu sina vaega o mea sa masani ai le soifuaga i lo tatou atunuu. Pei o le mafuaaga lena o le mafaufauina o vaega ia. Ae faamalulu atu, e le o ni fesili foi e fai ni togi, ia, aua e fai si vavamamao i tatou. O le tulaga lelei lava la. E lelei lava lo tatou iloa o ni nai vaega e tatau lava ona toe tumau ai ia le malosi o lo ta apoina pea o tatou ma ta aganuu. Ia, e mooomia foi e lenei auaunaga i le tatou polokalame la outou faasoa mai. Aua o a ni mea ua maua i la matou sailiiliga, ia, e le tutusa ma mea foi sa tapena i ai lau sailiga. Ona o le talitonuga lena a le tatou atunuu, ia aemaise lava le faleupolu o le atunuu o lo o latou tausia ia mea. E mau eseese lava lo tatou atunuu. Taofi eseese lava Samoa i tulaga o mea faapea. Ae lelei la lo tatou fefaasoaai ai. Ma le loloto, le manatu po o manaoga foi o le tatou polokalame, ina ia aua ne i maumauina le tatou taimi na ona faasoa faapea, ona uma ai lava lea. Aua tatou te nonofo mai tatou, a ia o tatou faasoa atu, tatou talatalanoa ma nisi, ia faafaletui faapena. E le gata i lea, ia o ni polokalame faaautalavou i totonu o Ekalesia. Ioe, ia, taua la le mea lea ua talanoa mai ai lau tama o Sminko. Ioe, fai la se behind o matou i nei pao, ia ona e fai si mamao i tulaga ia about middlemen i ina ia tatou. Ia, ae faafetai o lea ua e faaalia mai. Na nau foi la le loto e te faasoa mai Paul i ia vaega. Talofa e. Ae faafetai, faafetai o lea la ua ua tatagi ma le tatou telefoni po o i ai se valaau fia faasoa mai. Ae o tulaga na ua mafua ai ona lalaga ni nai fesili. Ia, e le gata foi la i lea, ia masalo e le o toe po malae foi le silafia i mea o lo o tutupu i le tatou lalolagi nei. O lo o lugā lalo ia le taumafaiga o le taufaoga o upufai faapolokiki a lenei atunuu i le taumafai lava o vaega o nisi e toatele po o le vaega atoa foi a le Democratic Party ina ia matuai e le o le omiomi ae matuai oomi ai i lalo ia le ulu foi o si toeaina sa avea ma Peresetene a lenei atunuu i taimi i le 4 tausaga talu ai. Tonu ai i le lalolagi atoa faamatalaga o le rating e le FBI a lenei atunuu o lona maota i ina i Florida. Ia lona fale lena e faaigoaina o le Mar-a-Lago. Ae i le faagaoioiina la o le tapenaga foi a le Supreme Court a lenei atunuu, e mamao lava i tua le aumaiga. Mamao lava i tua le aumaiga e le faamasinoga o lenei atunuu. Ona fenumiai loa le ina o le feuiuiaiga o le mea, na iu ai ina aumai e se tasi foi sa i totonu o le fale paepae, lea ua avea ma Faamasino Sili i le Eye o New York. Ioe, pei ua latou aumaia ai le vaitau o le soifua talavou o John Donald Trump i le taumafaiga maiga o pisinisi a lona aiga. Ioe. E pei la o lena ua lalaga ai uma i luga, e maotua lava le o. A o le auga o le faamoemoe a le Democratic Party, ia aua ne i ai se vaipanoa lava e toe sao mai ai Donald Trump e alu i le palota o le 2024. Ioe. O loto ua le mafai ona maua se malolo i le mo le mea o le fia taui ma sui. Tonu ua le o toe po se lilo, ua manino lelei ulugalu i le lalolagi atoa, vaega taitasi uma o le maota o le alii Florida na au i ai le lalaga lalagaina i luga e le FBI. Ma e le o malolo foi la fetauaiga i tulaga ia. E o lo o lagolagoina Donald Trump ia faatasi ai ma le FBI. Pei ona maua ai tala i lena vaitau e le i atoa se 2 vaiaso talu na uma le raid lena, ae tafana e tagata o Indiana ia le ofisa o le FBI i Indiana. Tagata e lagolagoina ia Trump. O lea la e pei ua tau toamalie mai taugafana i le taimi lenei. Ae i ai le manatu e toe oo foi i ai. E i ai foi ia manatunatuga ma faalelega upu a lenei atunuu o le taumate i ai i se taimi o muamua e toe i ai foi nisi charges o lenei atunuu e maliliu e tafana e tagata. Ioe. Leaga e sa i ai foi faamasino faapena e savali mai fafo ma le fale faamasino ae feoki i fafo. Ioe. Ona o le tulaga lava i le lē amiotonu o faaiuga o faamasinoga. Lea la ua iu lava ina maotua la latou aumai. Fai mai le faamatalaga na pelogia ia Donald Trump ma lana fanau faiga o pisinisi a le Donald Trump family, le Trump family. Ioe. E peiseai ua o latou fafatu ai ni fuainumera maualuluga e mafai ai ona tuumamaina a latou lafoga a latou tagata faigaluega, ae tainane foi o lafoga a latou pisinisi. Ioe. A o se auala lena na fatu e Trump ma lana fanau, na vave ai ona oso i luga le tamaoaiga o le tamaloa. Maotua le atu. A ua manino lelei i le vaai a le tagata o lenei atunuu, e tasi le auga ma le faamoemoe, o le lē mananao e toe ofi mai Donald Trump i totonu o le faaalagamaea i le filiina po o le sailiina o se Peresetene o lenei atunuu i le tausaga e 2024. Ai ma se eseesega ma mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. E ui lava la ina o se fagatuaga foi lea e vaai atu i ai, e tauau lava ina manino mai, e oo i nisi ooooga, ona e maualuga lava le tuleiina e le social media o le mea. Lea ua iu i le va o le ulugalii a Donald Trump ma lona toalua. A o i ai foi si aiga i totonu o le fale paepae, ia na i ai foi upu o le social media lena. Amata foi ona taulalaga mai ia manatu e ono faaoso ai lagona, e inoino ai le isi i le isi, ona o le mafuaaga e ese le poto e moe ai le Peresetene, ese le poto e moe ai lona faletua. E foi la ua toe aliali mai ia vaega i o foi i le laua, ia, ua oo lava i mataupu e tetea ai ulugalii, o lea foi a ua toe aliali mai i lenei taimi. Ioe, e lē malolo lava. Ae o le vaai lava i ai i tulaga atoa o le foliga o le mataupu, e leai, a mafai ona taitaia lenei atunuu i ni auala le mamā, o lona uiga, o le iuga foi lea e taunuu i ai le finauga o lo o fai nei, e faaiu foi ina manumalo auala le mamā. Afai ua mafai ona taitaia Amerika e se faigamalo na gaoia le palota i le taimi talu ai, o le tulaga foi lena o le a i ai le lumanai o lenei faigamalo. E ulagia e isi fai mai e atagia mai i nofoaga i totonu o le malumalu na fai ai toe sauniga o Queen Elisabeta. E peiseai e agai lava manatu o le tatou polokalame i mea ua uma ona faataoto, uma ona fuafuaina lelei. O le isi mea ua toe manatua e le tatou polokalame, o Amerika e le i ai i lalo o Malo o Taupulega a Peretania. Ia, e fili ane i ai ou lava lagona. Ae peiseai a tilotilo la i le pito a Trump, fai mai le tala a Trump, ana maliu ma tuumalo Elisapeta o tumau pea i le fale paepae, e le o i e nofo ai le Peresetene o Amerika. O le a sou lagona? E moni ia lagona. Tele foi nisi e faapea, ana faapea e toe pale mai Donald Trump i le palota lea na faiaina ai e na o le 4 ai tausaga o lana paeaiga, e leai se faafia malosi o Putin o lo o aliali mai i le taimi lenei. Lele la ua amata ona lagona mai tala ma upu a Trump agai ia Putin i le taua lea e fai nei. Ioe. Leaga ua oo le maemaea o Putin i mea faaniukalia. Ua manatu ai loa la Trump, leai la e le tatau ona nofoai. Ae le gata i lena, o le aiaina e le taitai o le Malo o Rusia o le saolotoga o ona tagatanuu. Lea ua tatou maua i luga o le upega tafailagi, le sosola ese o tama tani, tamaloloa a le atunuu ua faitau 100,000 ua sosola ese. Saisaitia ua falepuipui le toaselau ma ona tupu ona o le tetee i faaosooso i le poloaiga malosi ina ia faamalosia le valaauina o tama tane malolosi uma e o e tau le taua mai Ukraine. 300,000 le numera o fitafita o lo o manaomia e le manufeai lea o Putin i le taimi lenei. E le laitiiti lea fuainumera. Ae a fai la le tatou fesili, aisea ua manaomia faatopetope ai lea fuainumera tele? O i ina e iloa mai ai le to'i lalo popo o Putin i le taua mai Ukraine ua faia nei. Lea ua savalia i le 8 masina o faia pea lenei taua. O faaaliga foi ma tala o lo o aumai i totonu o Ukraine i le mea na tupu ai le taua, o le tele o eleele ma aai sa nofo faamalosia e vaegaau ma fitafita a Rusia, ua toe foi uma mai lalo o le vaavaaiga a Ukraine ona lava eleele. E ui ina e faanoanoa ni tala na maua ai ona o le anoanoai o tagata na fasiotia ma tatanu ai i autafa o mea na camp ai ia vaegaau a Rusia, a o le fiafiaga lena o ona tagata, ona ua mafai ona o latou tutuli eseina ia fitafita a Rusia mai o latou eleele sa o latou fao faamalosi. Ioe. O le vaega foi la lena o le vaai atu i ai. E leaga e pei ona ou talanoaina i le taimi ua mavae, le tapa e le Peresetene o Rusia o lo o i ai nei, malo o lo o i lalo o valoaga a perofeta i le feagaiga tuai. A outou faafofoga foi la i le faalavelave tele foi o lo o tupu i Iraq latou ia, Iran. Ia ua amata foi ona fai fetauaiga a tagata lautele o le atunuu ma fitafita ma leoleo o le Malo. Ona o le latou tulafono lena ua toe faamalosia ai le ufiufi uma o foliga o latou tamaitai. Ia, o le mafuaaga lena o le fetauaiga ia ua fai nei. Ona o le fasiotia e leoleo o se tamaitai tusitala i totonu o Iran. Ia, na alu atu faasausau lava ona fofoga. E ui ina o lo o faafiti leoleo e le i oti ia i latou, a ua lagona le le fiafia o tagata. O lo o maua foi la i ata i luga o le social media, ia ma news o lo o aumai e le breaking news. Ia ata o le susunuina e tagata lautele o fua a le atunuu, faapapa fana i luga i le ea. Ia ae amata ona faamaliuliu atu ma post atu lava le tamaitai Iran latou ia ma ona ofu talaloa ma veli sa ufi ai o latou fofoga ma sunui i le mea o lo o i totonu o nisi o magaala ma square i le taulaga o Iran. A manatu la i ai i le taloina e Putin o Malo ia, amata mai ai Iran, o take le isi Malo po o Turkey. Lea foi la e amata ona aliali mai puapuaga foi i Turkey. O Malo o le atu Aferika. Lele e taua mai lologa i nā foi atunuu e pei ua amata Malo e pulea faa-Isalama. Ae le gata i lea, o Malo e pulea faakomunisi. O le finagalo paia o le Atua tatou te le mailoa. Auā a tatou vaai foi i valoaga a le Tusi Paia, ia e leai lava se valaauaga e le tau i lona taunuuga e moni ai. Ae leaga e pule aoao le Atua i le taimi e uma ai le lalolagi ma, ma le taimi e le uma ai, i lona lava finagalo paia. Afai e silafia e le Atua e le o le taimi lenei e uma ai le lalolagi, fua la i mea ia ua tutupu mai. Ua amata ona toe fetauai tagata o isi Malo, ua amata ona sosola ese tagata o Malo sa taumafai e pulea faamalosi isi atunuu. A tulaga, a o lenei lava atunuu, ia, o lo o matuai sasao faaafi ai le taufaoga o le polokiki uliuli, ia, i totonu o upufai a lenei atunuu. Ona e auau faatasi le isi pati, ia, ma le Supreme Court a lenei atunuu. E ui, ona o lo e valuaina foi le faamasinoga. Ia, ae o le a ta atu le tatou pese lea, ia ona amata atu lea o tatou fesili, ia e pei ona fuafuaina i lenei taimi. Se ma le faafofoga. Baby, lock them door and turn the lights down low, and put some music on a song that's slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over. Water hand in mine. Baby, lock them door and turn the lights down low, and put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't know how long I want you. Lock them door and turn the lights down low, and put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock them door and turn the lights down low, and put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on. lea ua 5 minute tea ai nei le itula e 6. Ia, o lo o molimoli atu pea ia faafiafiaga o Vaipeso i Filoi, ia e faafeiloai atu ai le paia foi ma le maualuga o nisi o le tatou atunuu ua faatoa maua mai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava, malo le soifua manuia. I latou i luga o le YouTube ae tainane foi o le Facebook Live e pei ona o tatou faatasi ai, malo le soifua manuia, talofa, talofa lava. Ia, ae alo maia o a tatou fesili nei i mea o le aganuu e pei ona ua maea foi ona o tatou talatalanoa i ai i le tele o taimi o a tatou polokalame fai soo, polokalame faaleaganuu, ia, o le saafi o le faioa. Ia, ae e lelei foi lava le fai ma o tatou toe alu solomuli, leai, tatou toe foi ai, aua te alu solomuli, aua tatou te o solomuli, ina ia aua ne i galo atu, aua ne i nimo atu ia vaega taua o la ta faa-Samoa. O la ta fesili muamua la, e faapea, mea faigaluega a le tulafale Samoa e faaaoga pe a faatino ona tiute faatulafale e faalavelave o a igoa mea e fai. Ia, o ana mea faigaluega o le tootoo ma le fue. Pei a ua masani ai i faaupuga ia, o le tootoo lauga ma le fue lauga. O a igoa faaaloalo o ia vaega? O a upu faaaloalo e faaigoa? A o a foi la o la igoa faapitoa? O le igoa faapitoa po o le upu faaaloalo e maualuga ai le tootoo lauga, o le a se upu e te silafia? A o le a se upu na e matauina i a tatou polokalame ua maea? E faapena foi la i le fue, le faaaoga e le tulafale, le a uma loa ona ta, pe faafitu pe faa 11 ona ta le fue a le tulafale. Ia, pe afai e sao au, o aofaiga ia o ta o le fue. Ae a faapea na o le lua, ia, tatou felafoai ai i le tula. E uma loa lana ta, ona lape loa lea i le ua o le tulafale, i lona tauau. O le a la le upu faaaloalo, po o le igoa faapitoa e ave i le fue lauga? Ioe. O la tatou fesili muamua lena. Ia, a o tatou taufai mafaufau la i le tali o le tatou fesili lena. E se i toe faaemo atu lava sina fesoasoani i le mafuaaga foi o mea na tutupu i ua ala ai le fesili lea. Aua e tasi lea o mau manua pei e talitonuina, ona e leai lava se tala mai se isi lava mai panoa o le atu Samoa na maua ai le tootoo ma le fuelauga. Ioe, o Manua i le feagai ai o Tagaloa ma lona nuu. Ioe. E faapea la a manao le alii e logo lona ona tagata i se mea po o le a foi se e i la le laau i lumafale o le alii. E masani lava ona afio ane faasausau e leai se ona laei. Ia ona pipii lea i ai ae lauga. Ia e pei o nai vaega na o le tala e fesoasoani atu i le taumafaiina mai o lau tali. E pei lava ona avatu se vaivaiga foi o le tatou polokalame. Pei o le isi lea mau faamanua e pei e agai i ai le talitonu o le tatou polokalame. O le afuaga o le ma le tupuga na tupu mai ai le fue ma le lauga o lo o faaaogaina nei e tulatoa o lo tatou atunuu ia i o latou le faatinoina o a latou faiva faafaleupolu, na latou matafaioi faatulafale. Ia, a o le tatou fesili lena, o a igoa faapitoa a toe liliu i se isi itu, o a upu faaaloalo e ave i le tootoo lauga ma le fue lauga o le tulafale Samoa. Ioe, a vaai la i le tala lena faamanua, i le laau lena sa ou fesili atu ai, o a sa ou faamatalaina atu. Ia, faafetai tonu manave. Ia, e moni lava. Ia, ae le o mea uma foi na afua i manua. O lea ua ma, ua tali mai ia, ia Saua Tuiloma Muavaa, o le tootoo o le pouniu, a o le fue e na o le faafa ona tā o le fue lauga o le lauga. Ia, o lona uiga o le atoaga o le tali saua o le pouniu ma le lauga. Ia, toeitiiti lava atoa mai lau tali muamua saua. O le fue lauga o le lauga. Aua o lea e faapea mai o le tootoo o le pouniu, a o le fue e na o le faafa ona tā o le fue lauga o le lauga. O le taumafai mai a Julie Leifi Fatai, fuesina o tooga. O Josie Bronze, pouniu ma le faasau. Manaia. E i ai si upu lena e misi laitiiti ia, e atoa i ai lona taunuuga ona atoa loa lea o le tali. Ia, malo. Ia, atonu se i tau faatalitali laitiiti nisi a tatou tali. Ia, atonu e fetaui ma le uma mai o le tatou pese lea, ia ona tatou agai loa lea i le tali o le tatou fesili. Ae alu atu le tatou fesili lona lua. Yeah. 17 minute tea i nei le itula e 6. Ia e pei lava ona mafuta mai nisi o lo tatou atunuu i lenei taimi, tofina ia Talapele faafeiloai atu ai ia ma le loaloa o nisi foi o tupu ma tamalii, auauna totofi a le Atua. Ia, ua maua mai le tatou polokalame o tamaitai, ia, i faletua ma tausi, faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Ia, ae o lea ua tutusa lelei lava le taumafai mai, malo saua, na e maua lelei mai lava le pouniu, ae misi lava si vaega lea, lea ua e toe maua mai. Faafetai. Ioe, o le taua lena o le tatou polokalame lenei, ma nai fesili ia ua tatou faatinoina i nei polokalame e tolu. Ioe, o le toe tau faamanatuina, toe fafagu mai ia i tatou o tatou ma ta aganuu, ia tainane foi o le taua o ta measina. Ae pei o le afioga ia Aitu Malae i le Lomaiava, ia lea ua atoa lelei lana fesoasoani mai i le tau faamanatuina mai ia i tatou, ia o ia foi measina a la ta atunuu. O le lauga ia a le tulafale, o le tootoo, o le upu maualuga ai le tootoo, o le ati pouniu. A o le fue lava ia, e pei lava ona matauina i tala o le vavau, e moi lava e mau eseese le atunuu. E pe faapea a afio ane le alii e talanoa i lona, i ona tagata, e leai sona laei. I o aso foi o faapena lo tatou atunuu, ua na o ni nā itiiti lava, ia po o, ioe, mea o titi lautalotalo po o a nisi tulaga, e leai ni ofualuga, leai ni ofutino, leai ni mitiafu, leai ni peleue. Ia e faasausau ane lava le alii. Ia ona koma loa lea pe lafo le fue i lona tauau, pe a uma ona tā. O lena la e mafua ai ona maua upu maualuluga ma upu faaaloalo na o mea faigaluega a le tula pe a oo ina faatino ona faiva o le ati pouniu ma le faasau. Ioe, ati pouniu ma le faasau. Ioe, malo faafetai. O le mea sili lava e le o mamao tele i tua tatou. O lea lava e tau galogalo atu nai nisi, a o le mea taua o lo o taumafai mai, o lo o maua mai. Ia mo le lautelega la o i latou na o le faafogafoga mai, a, o lena, e savali mai loa se tula, o le isi lena upu e upu maualuga e faalagi ai le tulafale, o le tula, ua le atoa le tulafale, a o tula o lona uiga o tootoouli, tama matutua. Ia, e maliu ane loa ma laalaa ane se tula ma lona tootoo ma lona fue o le a faatino lana galuega. E na te fofogaina se tofa a o le moe a le aiga e tusa ai o se faalavelave o lo o fai. Ia o lena, e ese le matagofie o le ati poniu ma le faasau o le tula ua tulai nei, aua le aiga i le va ma le nuu. Ati poniu ma le faasau. Tatou fesili lona lua. A maliu se tasi, e tele lava upu e ave i ai. O le tulafale ua usufono, o le upu faaaloalo lena e ave i le tula pe a maliu, ua usufono. O le tamalii ua tuumalo, ua tuua le malo. Ae o ai tonu lava la e faasino i ai le upu lea, ua motu le soa. O ai tonu lava le ituaiga tagata e ave i ai le upu lena, ua motu le soa, pe a oo ina amia e le Atua le soifua. O le upu o lo o fia tuliloaina po o ai tonu e ave i ai le upu lena ma le ua motu le soa. Ioe. Ia, e pei lava ona o le isi lea aganuu a Samoa ua matuai tele lava ona suiga ma anoanoai ona suiga. E le gata o le faatinoga, a o upu foi ua faaaoga e tulatoa, ia po o tamalii foi. Ioe. Tele suiga. Julie Leifi Fatai, fuesina faletua. O le a le uiga fuesina faletua? O le taumafai mai a Suki Luatua, o le faifeau. Malo. Ne fai mai Julie Leifi Fatai o le fuesina faletua, ia o Suki Luatua o le faifeau. Malo. Faafetai, matagofie. Ia, o upu a tupulaga i la aso ia toe taumafai mai i le isi a tatou taimi. Malo, faafetai. Ia, e pei lava ona tatou matauina i nei aso le tele o suiga i le faatinoga o le faalavelave lea. Ua feaveai ai foi i ina le uto ma le maene. Ua soona fetuutuunai ai foi muniao i le tasuina o tu ma aga sa mamalu ai ia le faatinoina o ta mea, o ta aganuu. O le mea moni lava, o le isi lea aganuu ua matuai pologa ai lava i tatou ona o i tatou lava. Peitai ane o le aganuu na fafatu e o ta tuaa, e le faigata faapenei. Ioe. Fai mai nisi ona sa fua i le malosi sa o latou maua i nā taimi, ae sa ola fiafia ai. Ioe. Sa leai se oi, sa leai se popole po o le a faapei. Ioe. A o le mea moni lava, ona o le tama lea o viiga aso nei, o le viiga lava. E faatasi ai la, ia ma manatu foi ia o i latou o lo o faia upu o aiga, i latou o lo o taitaia aiga, matai. Ia, o le mafuaaga lena, o i latou lava le faapogai, o le faapea o le tatou ma le ta aganuu i nei ona po. Ae fai mai le isi mau, o se luma o se aiga pe a le faia. O feteenaiga la na o manatu e ao ai la ona o tatou vaai agai i le mataupu sisili, po o le a sana aoaoga mo faamafanafana ai lea vaega. Ia, e pei e matele lava ma leotele mai le tulaga lena. Ia, fai mai foi isi manatu, ia o toe mea lava ia a le fanau, o pelega a se fanau mo le toeaina ua, ia, ae uma toso ai le fale o le isi afafine o le fanau, o le isi tagata o le fanau o le toeaina. Talapeili, oi o le ao o le Malo, malo, malo le taumafai Talapeili. Manaia, matagofie le, o ai tonu lava le tagata e ave i ai le upu lea pe a oo ina oti pe maliu, ua motu le soa. Pei ona o tatou maua i lenei vaitau, o le tamalii po o le tupu ua tuua le Malo, a faapuupuu ia po ua tuumalo. O le tulafale, ia, o le usufono. Ia, o lena. Ta atu le tatou pese lea. ia ona taumafai atu lea o le tatou tali. Ua gata lou ma. Molimoli atu pea aua lau fita faafogafoga Samoa, paia o le atunuu o lo o mafuta mai i le polokalame a le Saafi a le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, e toe faatalofa ma faafeiloai atu i lo outou paia. O lea ua toe 27 minute ona ta lea o le itula e 7. O le tatou fesili lona lua e pei ona taumafai atu ai i le taimi ua mavae, motu le soa. O le upu e ave o se faaaloalo i se tasi pe a maliu. A o ai tonu lava e feagai ma le upu lea? O se tamalii, o se faifeau, o se loomatua po o se toeaina, ia po o ai lava. Ia, uluai tali lava o le tatou fesili, e pei sa tali mai ou faletua. E manatua foi, ua faaopoopo le faalautelega o le faletua ina ua talia e le Malietoa le misionare na aumaia le talalelei. O mea uma la o paia faale-tamalii faa-Malietoa. Ia, e le o mea uma foi leaga e le i avea ia le igoa ipu ma le faifeau ma le misionare, ia po o faifeau po o auauna a le Atua, e le i avea foi i ai lana sao tamaitai, lona suafa taupou. Ia, o nisi lava vaega o ona paia ma ona mamalu ma lafo i ao faalupega. Faatasi ai la, ia, ma le toalua o le misionare. Ia la ua faletua ai foi la le toalua o le faifeau. Ae o le faalaniga lava lena o taitoalua o tamalii po o tapaau, taimi ua mavae. Ia, e faufautua atu foi la i le tatou au mafuta a toe aumai a tatou tali, ia, taumafai faalautele mai foi lea, ona manino lelei ai lea o tulaga o lo o agai i ai le tali. Faletua o lona uiga o lo o agai uma la le tali i le lua lea, faifeau ma tamalii, e alu uma i ai faalaniga ia o le motu o le soa. Ia, o nisi foi o tali o le ao o le Malo, ia, alii sili o le nuu, faletua o le alii. Ia, e faamalo ma faafetai i le naunau mai ma le taumafai pea e moomoo ina ia maua se maninoga i ta measina. Ae pei o lo o maua lelei mai e itu malae i le Lomaiava le tali o le tatou fesili. Motu le soa, e le soona avea foi i le itupa o tamaitai. Tulou outou tamaitai, tamasa a aiga, o seetalaluma o aiga. Tulou lava. Ae seivagana lava, o le taupou po o se auga faapae. Na ave loa lea i ai, o le faalaniga lea, ua motu le soa, ua tuua le Malo e faalagi lea o le suafa. A manatua foi, e le auga faapae uma foi taupou. O le auga faapae lava ia, faatoa aniga lava le igoa taua lea o le auga faapae i le taupou ua aloaia lelei lana saofai. Ua talitoga ai le nuu, aemaise foi o ni se itumalo po o le Malo usu. Ioe. Lena. Ia, a o nei aso, kiga le oti o le tamai kinikiki foi lele, o le faalii lava i le tama na alu laatoa ai, oso le taavale alu atu, taavalevale i le freeway. Ia, ae ta faalogo atu ua motu le soa. Ia, sau lava lea o faalagiga o le maualuga ai o lena aiga. Ia, e ao foi i faleupolu o lo o faia upu, ia ona se i seu silasila i tulaga ia. E tatau lava ona taoto lelei pea i lagotonu ia le faavae o upu o le ta atunuu ma le ta faa-Samoa. Ina ne i fesilisili tupulaga fai mai, ia ona palu faasapasui lava lea e le fia taumafa ai se tagata, ia la ta aganuu i le lumanai. A o lea ua fesoasoani mai, faafetai tele lava Tumalae i Lilomaiava, taua, taua leaga e tatau lava ona i ai se isi e molimauina taumafaiga vaivai a le saafi o le faioa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E ina ne i masalomia foi faapea ailoga e sao mea a le la alii o soifua. A o le agaga faafetai, ia, ona o le tuu mai o le tauau ma le faasoa mai o le silafia. Ioe, taua e le itiiti i le mafaufau ma lagona o la outou auauna lea vaega. Taupou ma le auga faapae, a oo loa ina amia e le Atua ua manava ana feau i le soifuaga nei, ia sa fai ai ma vaaiga a le aiga i le va ma le aualuma, ae tainane foi o le afioaga, o le upu lena. E faanoanoa lava e faasilasila atu pe afai e sau faasilasilaga foi o maliu e pei ona masani ai, le moto ai o le soa i le afioga i le auga faapae, ia, alu, alu loa le igoa, ia ma nisi o mea e tatau ona faalagi ai, ia, moomooga faivavale foi ma moomooga alofa, ia, le aiga e tusa ai, ia, o la latou auga faapae sa tiu ai, lea ua tuua le mafutaga ona o le maliu ma le oti. Ia, motu le soa, e le soona avea. Ia pe faapea mai foi se manatu ona o tamaitai matutua, o matua tausi, ia pei ua lagona ai faapena ia, ia ave i ai se faaaloalo. Ia, i lagona vaivai o le tatou polokalame tailo foi se fesoasoani mai a le aumatutua o lo o tatou mafuta, le aufaitofa ma le aufaiuta. Ae e i ai tinā matutua i aso nei ua loa ona motusia mafutaga ma e sa tausialii ai ma o latou mafuta. O nisi o tinā matutua na, ia o faletua o faifeau. Ia, o le a motu lava la le soa. O le a se finagalo i ai? O nisi foi o ni faletua o ni tamalii taua, tamalii o afioaga. A faapea la o le sa tausialii, a o se nofo tane, a o le upu e ave i tamaitai maualuga o afioaga, taupou ma le auga faapae, e a, e motu lava le soa. Ioe. O vaega na e tatau lava ona silasila mamao i ai le aufaiuta ma le aufaitofa a la ta aganuu. Leaga e moni lava ua taumatuaina i totonu o le afioaga, a ia manatua lelei, e tatau lava ona fesiligia lona ala mai i totonu o le afioaga. Po o se tamaitai foi o le afioaga ua toe nonofo lava ma se isi tapaau, pe toe faatasi lava ma se isi tula o le afioaga. Ua toe fenofoai lava tama ma teine o le nuu. Ua matutua, ua to i ai ia measina a aiga ua faasuafa. Ia se i tilotilo lava i le aiga e sau ai. Pe o se aiga e feagai ma tulaga ia. A o lea e fai mai, ave pea i ai le upu o le moko o le soa leaga ua kiga matua. O fesili tetele na e tatau ona luitauina ai le aufaitofa ma le aufaiuta i ona po nei. Aemaise la pe o le isi itu lena, o se fafine fai mai i totonu o le tatou nuu, a ua soifua ai lava i i ona ua toatele le fanau, ua matutua, ua faigata ona toe foi i o i lona aiga na sau ai, ua loomatua e le iloa po o le a le isi tautua o le a toe fai i o i le aiga. Ua amata ona le lava, na le gafatia ona toe see e toe lalaga se ie, po o se papa laufala. Pau lava la le mea, o lea ua loa ona tautua i i i le aiga lea. Ia ona fai ai lava lea mo ona. Ioe. Ae a oo loa la ina amia e le Atua le soifua, ae fai mai e ave i ai le moto o le soa. Tatou tau fai mafaufau loloto pea ma tulaga ia. Ia aemaise la le itu lena na taua, o le faletua o le faifeau, o e ua mapu mai i aiga sa fitaituga ona o le o le valaauina aua le galuega a le Atua. E pei ona faasoa atu, nei leaga e le o mea uma foi a le Malietoa na to i le aufaigaluega a le Atua, aemaise o measina a na taganuu lele ua faamatietie ai le aufaigaluega totofi a le Atua. Ae a maliu loa la le va o le faifeau e fai mai ua moku le soa, ia se i fai ane i ai le filifoga mafua ane i ai le tofa ma le faautautaga. O lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, faasolosolo atu pea a tatou fesili. O le tatou fesili lona tolu. E ese lava le tootoo lauga e umi foi lea. O isi tootoo ua umi i luga ua ova ma le ulu o le tulafale. Ia o isi tootoo e paleni lelei lava. Ae i ai la si tootoo puupuu lena, o le tootoo lena ua faamoemoe i ai le malosi o le tama po o le tinā matua. Ia po o i latou foi e talavou a ua maua i ni gasegase faigata ua manaomia ai le fesoasoani a le tootoo puupuu lena. O le a le upu faaaloalo o le tamai tootoo lena, tootoo puupuu lena? Tele ai ni tatou pisa i tootoo uumi. Ia, ua tatou taulotoina foi le aoga o le tootoo na faaaoga e Mose. E le gata o le tootoo na faaali ai le mana o le Atua i o ia Farao, ia a o le tootoo na, na foi na, na faaolaina le galala i i le vao. Ia, a le a la si tootoo lai puupuu la lea. O le a lona upu faaaloalo. Toomaga, ia, ioe. Malo, malo faafetai Judy. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 7. Se tatou pese lea, e talitali ai foi a tatou fesili. Tatou. Shake mai lau siva e fai le shake. Taga o le kapese fast nei. E ka dum dum hia, e ka dum dum there, e ka lafa everywhere. Shake mai lau siva e fai le shake. Taga o le kapese fast nei. E ka dum dum hia, e ka dum dum there, e ka lafa everywhere. e malie eseese lava nota. Ae tainane foi o faatuga i nei ona po, ia, aua lava foi le faanofogofieina o outou finagalo, pei ona outou faafogafoga mai pea i ai i faafiafiaga au faipese sui filoi, molimoli atu aua la outou faafofogaaga. Ia, e pei pau lea o le tatou fesili ua tau le tele ni tali. Faafetai tele lava Julie. Ioe, e tele lava ina muamua mai au tali i tatou fesili. Ae o le tele la o tali e pei ona aumai, e sao i le amataga. E pei ona outou silasila ane i le tali a Julie, e faapea foi le tali a Maitulua, ia, o ai ma se isi tali. Ia, na pau la ia. Ioe. E le afaina. E pei lava o le tootoouli a Mitulua i le matau atu o le tatou polokalame. O lea ua taumafai mai a Afioga Faiaitumalae. E mafai ona ou taua na o au se tootoo tapuai o le toovae. Ua faamalo le toovae, pule le polokalame. Tamauli, ia toovae foi. Malo, faafetai. Ioe. O ae pei o le fesoasoani atu mo le tootoouli. Pei o isi ia upu ua faalagi ai e le paia foi ma le maualuga o le atunuu ia le faleupolu totofi o le atunuu. I logofia lava faleupovi, faleupolu tofia o le atunuu, e le toe tau faailoina. E pei o i natou na e agatonu i ai faalaniga ia o tootoouli ma tootoosina o le atunuu. O lona uiga, o i latou o lo o i ai le faautautaga maualuga e latou te tausia ai paia o Samoa mai lava i le Matasaua seia paia le fafa o Saualii. Tootoouli. Ia ae mo le tali lava o le tatou fesili. A tatou mafaufau i ai, e leaga e fou foi lau matau i ai i le upu na ou tau i ai i tusitusiga foi a nisi o tamalii o le tatou atunuu. Ioe. O le tele lava o nisi o upu o le gagana Samoa maotua, e i ai lo tatou manatu pei e faale make sense i o tatou nei aso. Ia, o i ina la e tatau ai ona o tatou tomanatu lelei. Pe faapei ona maua lea upu, e ao ona vaevae le upu. Pe fia ni vaega, ni fasi upu e maua mai i se upu atoa. E ona tatou iloiloina lea, o uiga, o uiga taitasi tatou te maua i le vaevaega lea o le upu atoa. Atonu e fesoasoani e maua ai sina tatou mafanafana laitiiti. Ia, ae pei ona saunoa mai Itumalae pule le polokalame, e le o le tatou o le tatou ato e fevailiai. O le tatou matofi e fese'ia'i. Mai ni nai faakaaga e, ia na oo atu lea i o lau se'i i i lau matofi. Alu alu foi a ua vave na uma au faakaaga na ou sau ma, lafo ane ni nai faakaaga se i faaau atu ai le aga lea. Ia ona lafo mai foi lea i inei o le se'i o le matofi a o. E pei o upu na toeaiina. O le ato e fevailiai, o le matofi e fese'ia'i. O le matagofie lena o le o le upu la na ou tau ane i ai i tusitusiga foi a le susuga ia Seupule Tuala. Se i ou vaaia le igoa o le toeaina. Si au uo o Tui Taasaualii, Seupule. Ioe. O le upu faaaloalo o le tootoo o lo o fai ma fesoasoani o le aumatutua. E make sense la ia te au le faamalamalamaga e le toeaina. Ona po ua mavae, seasea se toeaina ma se loomatua o lo tatou atunuu ona maua i le gasegase o tuli. E pau lava le tagata e afaina i le mai e tau o le tuli lefu i aso ia, e faapea o se tagata sa taalo. Ia, e le mailoa po o a taaloga sa tele ina fai ai tausinioga a le atunuu i taimi ua mavae. Ia, o mau na a le aumatutua. Ae fai mai pau lava gasegase e maua ai e le aumatutua le fia fesoasoani mai o se tootoo puupuu. Sa tele naunau le pipisi o le faamai tutupa i lo tatou atunuu i taimi ua mavae. O tinā matutua foi, e ala ona maua gasegase o latou tua ona o latou faiva alofiaao o le see falelalaga. Tatou matauina ai le tele o tinā matutua e pei e o faanounou. Tulou lava le faafofogaaga Samoa. Se tala foi ua lafo vale. Ioe. E fai mai le mau a Seupule, pau na o gasegase sa tele i ai le aumatutua ia. Ae a faaaogaina la le tootoo, o le isi gasegase sa tele i ai le atunuu i ona po ua mavae, o le mea o le sela, aemaise lava i tane, le itupa o alii. O le faiva sa tele ina maua ai le aumatutua pe a oo ina faasolosolo matua le soifua, o le mea lea o le sogisogi. E le o fai atu le soifuaina o le sogisogi foi lea e faaaoga ai le isu. O faiva o Samoa i ona po ua mavae, o tauau lava ma, o lima lava ma tauau sa fai. Amata mai lava i toimaa, sau ina ua taunuu meafaigaluega faapapalagi o le sapelu ma le to'i, upu faigofie i le gagana. O le oe ma le faaolafanua, upu faaaloalo o mea ia. Ia, a o la e tata ia laau o le vao, o le sogi, le to'i. Lena la a tele taga e fai, ia ua faaopoopo loa la ia sogi ona maua ai loa o le sogisogi. O le sogisogi o lona uiga o le ta o laau, ae le o le faaaogaina o le isu. Aua e pau lava le tulaga e faaaoga ai le isu, ia o isi foi o tupulaga sa ulavavale i ona po ua mavae, ia, a fia ogagā, taugata le pia, ia ona o lea o aso o faaaoga penisini e mumu ai moli. Ia o i ina sa vave ai ona uma ia penisini na faatau atu e mumu ai moli i le po. Ona o lea sasaa i se solo e umi na nofo ai le, ia ona sogisogi ai lea. E faapea la, a oo la ina matutua e sa masani i le faiva lena, e pau lava le mai e sa tele ai, o le sela, e nae. E le umi ona savali ae tu, e tau catch up foi nale le manava. Ua nae. Na la sa maua ai le igoa o le upu faaaloalo o le tootoo e faamoemoe i ai le malosi o le ua mai, o le toonae. E too i ai le tagata ua tau le lava le manava. Ua alu alu o tau le mafai ona savali ua mamafa tele vae ua lapopoa, sela ai lea o le fakafaka. Tau le mafai ona manava. Ua siisiigata vae ua tutupa. Ae le gata i lena, o le loomatua ua faaloulouu le patu ona o le faiva o le see i le aso atoa. Ia, o i ina la na maua ai le upu faaaloalo o le tootoo puupuu lea e faaaogaina i aso nei e le aumatutua, o le toonae. Ia manatua foi la o aso nei, ua le toe tau faaaogaina ia faailoga. A o lo o i ai lava e ua toe taumafai e toe lalaga mai mea na. O lona uiga a sipela, T O koma liliu O, N A koma liliu E, Toona'e. Ia, o le tali lena o le tatou fesili lona tolu. O le upu faaaloalo e ave i le tootoo puupuu e maua i ai le mapusaga o le ua gasegase o le toona'e. Ia, a o le manaia foi la ia o le tapenaina e le toeaina, o le faamalamalamaina, o le isi lena taua o tusitusiga ia. Ou te fiafia ai lava ona o si toeaina foi sa tele ina mafuta i ai ona po i le atunuu, a o galue i le Ofisa o Pulenuu i na aso. Ia, e malie lava mafutaga ma nai toeaiina. Ae o le matagofie o le naunau i ai, pe a lelei ona faamanino, lelei ona talatalapipi mai e le aumatutua mafuaaga na tutupu ai mea. Tatonu nei le itula e 7. Ia, uma le tatou pese o le a soo ai nei, ona avatu loa lea o le tatou fesili mulimuli, faagasolo ai isi a tatou polokalame. Ina foi sa la whaira o motu Te parira tua sibi o polu Pe o te iloa atu He la o ngā au mea o le nonu E o le la au e sua mai Pe o le suka mai sili e O tupu anei e pia i totonu o le whare mai Stay my darling tō ai Tini leo tiele ngāngoi Le ngalo la wami o whawhiu loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoi Te ola o pele tō tasi. Ai taloa nei se kirikiti Pe oi se moa moa fiti Se o pulu mo moe moe ma se au whaatea tapere A e siva mai se mosi E o se moriri tosi tosi manu mai mai Pe o ne waia o se telefone Say my darling tō whaoi Tini leo tiele ngāloe Le ngalo la wami o whawhiu loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatangitaki e tō whaoi Te ola o pele tō tasi. Say my darling tō whaoi Tini leo tiele ngāloe Le ngalo la wami. 5 minute e tea i nei le itula e 7. Ia alo mai o le tatou fesili mulimuli lea, ia ona o lo o i ai foi nisi a tatou polokalame e fia oo i ai le faasoa. Ua matuai faasapasuia igoa o mea nei i aso nei. E ala ona ou fiafia i le ula lea, ona o suiga, ae le o se ula Samoa le ula lea. Ioe, faamalulu atu ai. E matagofie i le teuteuina o le vaaiga, ia aemaise foi o lona lanu mai. Ae le o se ula Samoa. E tuuaia la, i si au ula pe Samoa pe a. Ae o igoa totino lava ma igoa moni na fafatu ai upu o le gagana e tamā o le atunuu, na o latou fatuina la tatou gagana. Ua matuai ese lava igoa ua faaigoaina ai i aso nei. Ma e ua tasi foi lava le ula ua aliali i aso nei. Ona taumafai lea e aumai i ai igoa uma o ula sa faapena ona faaigoa ai i taimi ua mavae. Ia se i aumai la so tatou manatua. Atonu o tatou uma, o lo outou paia ma lo outou mamalu sa outou manatuaina lelei. Ae pei e faapena le lagona ona ua avea le tele o suiga i nei aso ua fenumiai ai la tatou matauina o mea. Ia po ua tauau ai ina galo ai. E se i tatou toe foi la e aumai igoa moni a o ula. Na le ula a le tamalii ma le tupu. La lona igoa sa faaigoa ai i taimi o mavae. O le a le igoa o le ula a le taupou ma le auga faapae? Se i aumai, se i tatou iloilo i ai, tatou toe tomanatu i ai ma tatou suesue i ai. Ia, ma fai sa tatou tonu, pe na ona tatou talatalanoa, ona tiai lea. Le a le ula sa faaigoaina ai, le igoa sa faaigoaina ai le igoa o le ula a le tupu ma le tamalii. Le a le igoa sa faaigoaina ai le ula a le taupou ma le auga faapae. O le a le igoa sa faaigoaina ai le ula a le manaia, aua sa i ai foi le ula a le manaia. A o le a la le igoa sa faaigoaina ai le igoa le ula a le tulafale? Ioe. Le a le igoa sa tau ai le ula a le tulafale i ona po ua mavae? E amata mai i le amataga le tupu ma le tamalii. O le taupou ma le auga faapae. O a igoa o alaula? Le a le igoa sa faaigoa ai, le a le upu faaaloalo sa faaigoa ai le ula a le manaia? Ia, a o le a le igoa o le ula a le tulafale? E faamalulu atu i le vasega o auauna totofi a le Atua. Leaga o outou lava ia e pei o le tele o mea uma sa ua maea ona totofi e le atunuu i ona taimi sa faatulaga ai tofiga ma faaigoaina ai ia tulaga uma na. Ia ae faatoa mulimuli to'a i taunuu mai le vaa o le talalelei na maua ai lo outou matupalapala. E pei e foliga mai ai la e le i tapenaina e tuaa nei e faamalulu atu ai i le vaega lea. Ia se igoa e, ia a o le ula e fetaui ma outou ia, o le ula o le talalelei. O lea ua muamua mai le tali a Talapeili, o le tulafale, o le faasolo. Malo. Julie Leifi, e faafefea la ona e pronounce ina le la, le fesootaiga o le la ma le T faamolemole a. E lona uiga po ua misspell mai, ua mao mai le la a, a o lea la ua tau maua atu o le Tuiapai, Tupu, Tuivee, Veeee, Taupou, Tuimasalasala, Manaia, Faasilo, Tulafale. E masalo po o le faasolo, a. Ia, masalo po o le faasolo lea e mean i ai Tiuli, ia o le tulafale. Ia, malo, Tuiapai, o le tupu, Tuiveevee, Taupou, Tuimasalasala, Manaia, Faasolo, Tulafale. Mapo Fiu Malosi, o le faasolo le ula a le Tulafale. Malo, malo faafetai. Ioe, o vaega na e momoo ala tatou polokalame ina ia o tatou toe ina ia o tatou toe manino lelei ai. Ia, ma o tatou taumafai e toe tau faafoi ai igoa. Ioe. Leaga e na ou tau i vaega foi na post ane e isi tagata i le ula a le Ao o le Malo sa ia laeiina i le i le i le a foi i le afio ai i taimi o le toe sauniga o le Tupu Tamaitai o Elisapeta. Ia, o le tagata ua matua tele, suafa foi i se tafa i se tasi o suafa o tula maualuga o le atunuu. E fai mai lana tala, manaia le mumu o le ula fala. Le ula, le ula fala. Ula laufala, lena. Manaia le mumu o le ula laufala a le Ao o le Malo. Ia, o te faapea ane, a, ua tele ina ola faapalagi le tulafale lea. E pei ua atagia mai lava ua le atoa le se 50% o lana faa-Samoa. Ia po ua, ioe, o lau upu na tau ua le atoa, e moni. Matau ane lava i le gagana foi a lea tulafale, e le ua tele tele le suafa, e le o toe i ai se atoa faapena o i ai. Faatalofa atu i le mafuta mai o si ou uso ia Tova, malo motu. Ioe, faafetai tele lava i le taumafai mai, ia ma le mafuta mai, ia alofa tele atu. Faafetai Julie i le lagolago mai pea ma le taumafai mai ia tatou fesili ia ma le faasoa mai. Ia, Saua Tuiloma Muaava, o le ula a le alii po o le tupu o le Tui Veevee, a o le igoa o le taupou po o le augafaapae o le ula nifo. O le ula a le manaia o le timu masalasala. O le tulafale o le faasolo po o le ulafala. Malo, faafetai, faafetai i le lagolago mai i le tatou polokalame Saua, e tusa ai foi o le finagalo e pei ona faaalia. Maua mai ia le finagalo o Itu Malae i le Lumaiava, o le Tui Veevee, o le Tamalii, o le Tui Masalasala, le Tulafale, o le Faasolo, o le Taupou ma le Manaia. O lona uiga, e tutusa le taupou ma le manaia o le faasolo. Ia, malo. Faafetai le lagolago mai i le tatou polokalame i Itu Malae. Fuarosa Muliau ma Sealii, ia pei o lea e aumai lona finagalo ona o le uiga na laeiina ai e le tatou Ao o le Malo le ula lea. Ia, o le ulafala sa faailoa atu ai o ia o le Samoa, aua na o Samoa o se measina na Samoa e iloa ai i le lalolagi. Ia, malo. E pei ua ou taua le ula a le Ao o le Malo, ona o le sese o le igoa sa faaigoaina ai e le tulafale lea na ou taua. Ia, a o lena tonu lava ua e sau i le tulaga lea, ia e leai se Samoa i le lalolagi nei i vaega eseese o le lalolagi e le i mitamita ia i le i le faaaogaina e le Ao o le Malo o lea vaega, e iloa manino ai e le lalolagi, ia, o le sui lea o le atunuu o Samoa ua fai ma sui o Samoa i le toe sauniga o le tupu tamaitai o le Malo tele o Peretania. Ia, ae fai mai le upu a le tulafale, o le ula laufala, ula laufala. Ia pei o le mafuaaga lena o lou faailoa atu o le laei sa laeiina e le Afioga i le Ao o le Malo. Niko Laulu, malo le soifua manuia, faapea foi Helen Logoifiti, e talofa lava. Inosia Fatumiti Tipisoli, talofa, malo lava, faafetai. Ia, e pei o le itu taua lena, ona ua fenumiai tele ia o le ua o le ula a le tamalii ua ua faaigoa ai le ula a le taupou i nei aso. Ula a le taupou ua faaigoa ai le ula a le tulafale, a ua le taoto i se taotoga sao. Ia e tainane foi upu sa aumai ai le fauga o upu a le atunuu i le taimi ua mavae, ona o lou lava talitonuga, o le sese o le faalogo. Ioe. O le sese o le faalogo pei ua le manino lelei ai, ia ona aveese ai lea o isi mataitusi, pe faaopoopo foi nisi mataitusi. Ia ona tauseseina ai lea o le igoa moni sa fafatu ai e o tatou tuaa upu o le tatou gagana. Le agaga faafetai, tusa ai o faasoa e pei ona fesoasoani ma lagolago mai ai i le tatou polokalame. O le 27 minute tea nei le itula e 7, ia, o se tatou pese o le a sosoo ai, ia ona taumafai atu lea o se tali faaleatoa a le tatou saafi o le faioa. Aua le tusia lou lima, pe a e ita ia ita, ae sautata. Ua tea le 7 i minute e 23. Ia e faatalofa atu i si ou teia faautu Nuu Jennings lea e mafuta mai, talofa e. Ia, ua e le maua le fesili. Ah. O le fesili e faapea faautu. O le tupu ma le tamalii. O le a le igoa e faaigoaina ai lana ula, lana ula faapea. Ioe, e faapena foi la i le taupou po o le auga faapae. O le a le igoa sa fatuina ai ma faiina ma fai ai le igoa o le ula e tuaa na latou fatuina le gagana Samoa. Na le igoa o le ula le taupou po o le auga faapae. A le a foi le upu le igoa o le ula a le manaia. Ioe. Na le igoa o le ula a le manaia. E faapena foi la i le tulafale, e ese foi lana ula, e i ai foi lona igoa. O le a la le igoa o le ula a le tulafale? Aua e tasi lava le ula lea ua felafolafoai ai nei tulafale o Faleupolu, o tamalii, o auga faapae, ia, ma tamaitai e le i auga faapae, ma nisi foi o tamaitai e le taupou. Ia, e ui lava ina ua tau le iloa po o fea afioaga e i ai manaia, ia, a o lea foi ua oo lava i faifeau ua uula foi ma latou, ae tasi lava le ula, o le ula fala. Ae po o le a la le igoa sa faaigoaina ai? Le fai mai le isi tulafale lea o le ula, ula laufala. O le fesili lena, na le igoa sa faaigoaina ai le ula a le tupu ma le tamalii. Na le ula, le igoa sa faaigoaina ai le ula a le taupou. Na le uiga o le, na le igoa sa faaigoaina ai le ula a le manaia. A le a foi le igoa o le ula a le tulafale. Pei o vaega tetele ia e fa sa manino lelei le eseesega o a latou ula ma o latou igoa. Taimi ua mavae. Aso nei, tasi le ula, a ua tele igoa ua faaigoa, pei ua faaigoa agai i tagata, ae tasi lava le ula. Ae ou te le i sau i inei i Amerika, o le toeaina ia o nai au uo ou te mafuta ai. Nisi sa i le ofisa o Pulenuu sa latou, ioe, tama matutua le aganuu. Ou te fiafia foi ou te mulimuli i semina o le aganuu. Nai au notes la na tusitusi ai o lo o sau lava ma au. E pei o le matele o upu sa faaaogaina ai, a o semina na, e talo i le atunuu lau, se tau le ofi se poto e fai ai. Ioe, sa masani ona fai i le feiloai ma uso hall i aso ia. Ae le i faua le hall tele lea a le tupulaga a le Ekalesia EFKS i Uaimulenuu. Ia ona uma lea ona fausia o Papaigalagala, ona sifi loa lea i ai ona ua i lalo o le polokalame o le aganuu o le Iunivesite o Samoa. Ia, e seasea la ou oo i uka i ina, a ou tetele lava i i a ua toeaiina ia i le... Fai mai le mau o le eseese o le faalogo, le sao o le faalogo e mafua ai ona sese le lafoga o upu. Ae o lau fesili la i nai toeaiina, o le a la se saoga o... Ia fai mai, ia, ona o tou tupulaga alii sofoaiga o tupulaga tusitusi, ae faamau mea ai. O le upu sa faaigoaina ai, ia, o le tu, e le o se tui. Fai mai le mau a toeaiina, e tasi lava le tui. Tasi lava i latou e ave i ai le upu tui. Tui Atua, Tui Aana, Tui Manua, Tui Tonga, Tui Fiti. Right on time. Sao lelei. I lou lagona, pau na o le tui. Ae i ai la nisi mau tui, ia, o lea ua faa-Samoa e Samoa le mea faigaluega a le palagi e taumafai o le tui. Ona i ai maka, maamaai. E le gata i lea, e leaga loa le vaai a le loomatua. Kapeli, sau e kui atu lau gila. O le ga, kui le piko fili i totonu o le pu o le gila. Tui. O fai atu lea, e faafefea la ia upu ia o le tui veevee, o le tui paipai. Ma tasi lava le upu tui e ave i le faaao i ai ia nuu, itumalo ma vaega o motu o le atunuu. Tui Manua, Tui Aana, Tui Atua, ia, ma Tui o isi nuu. A le a le upu sao o le tu. O le tau o le ula a le tupu ma le tamalii, o le tui paipai, o le tu paipai. Tu paipai. O le igoa o le ula a le taupou, o le tui neenee. O i ina e sese ai le faalogo a Samoa, fai mai ua veevee. Ou fesili, o le a le saoga, o le neenee po o le veevee? Fai mai, e faapei ona e feoliga le mimita? E tau lou mimita o le veevee? Ou nofo lea faatoa. Se i tali mai alii. O oe le fai atu e le fesili. Pe a matou debate ma toeaiina. Ou fai atu lea, o le neenee. Ma lena. A tu le tamaitai taupou e sivasiva ma saasaa sausaunoa, e neenee uma ai le aumaimoa. Ae ese le faagaeetia nenee o le lagona o le taupou a ia, ina ia faamatagofie lana sausaunoaga, aua o ona faiva ia e tausi ai ona tapaau ma lona afioaga. E neenee. A faaula la i lana ula, e tu ai le neenee. Ona maua lea o le igoa o le ula a le taupou ma le augafaapae, o le tu neenee. E ese le manaia, ae tatou toe mulimulitai i upu na fafatu e o tatou tuaa. Ia le faatoa uma nei lava na, o le tui polo, tui pelo lea e fai mai ai ia Farah, o le tauga e tau ai le fafine foi lele e pepe loa. Ia ae faafetai Farah, masalo i te i ua e faaigoaina ai ula a le tatou atunuu ae leai masalo e i ai se fafine o lo outou nuu e faaigoa faapena. Ia, a le tui pelo loa tui polo, ia. Tui faamaneenee e leai se mea faapena Tess. Ioe, e tasi lava le faaaogaina o le upu tui a le tatou atunuu, o e faaao i ai vaega o le o le atunuu. O le tui lena. Ia. O le igoa o le ula a le manaia, o le tinu, tiinu, tinu masalasala. O le tinu masalasala. O le a le mea sa faaaogaina e fai ai le tinu masalasala a le manaia? O le fua o le fasa lea e faaaogaina e tatou, o le fala. O le ula lena a le manaia. Lea ua faaaoga lautele uma e oo i tamalii. Tinu masalasala. Faafetai ia i latou na o latou maua mai le ula a le tulafale, o le faasolo. O le a le mea sa fai ai le faasolo a le tulafale? O le fua o le laau o le sesea, po o nisi fualaau manogi o le atunuu. Ae fai mai le faamatalaga a toeaiina, e tele lava ina faaaoga fua o le sesea. E ese foi le manogi o le fua o lena laau, lena e faaaoga o le sesea, faaigoa o le sesea. Ioe. A o le mau lena a toeaiina, upu tui e ave i le faaao. Le pe ua tau ai ula. Ua tui paipai. A o le tu, tu paipai, tu ne'ene'e, e le o le tu ve'eve'e. Ua o le faamaninoga lena, taimi o semina. O lagona, o emotional le tagata e tutupu mai, e ne'ene'e ai le taupou ma le auga faapae i le faatinoina o ona faiva alofiaau e tautua ai ona tapaau, ona tula ma lona afioaga. O lana sausaunoa faa-Samoa. Se le manaia. Ae tatou sei mai luga le aa o mea moni o lo o tatanu ai. Faigofie lava lea ona o tatou mulimuli ai. O le ula a le manaia, o le tinu ma salasala e fai le ula fala. Aisea? Leaga o tagata e mafua ona tau le tagata o le manaia, o le tagata aulelei. A pula foi la le fala, ae su, ae foi e, ae fatu ai ua, o lea pei ua faaigoaina i aso nei o le suigaula. O upu sa faaaoga i aso, o le fatu le ula. A tou mafaufau i le isi upu, i le isi pese maotu lava lena e usu mai e le tama o le i'a mai Saleimoa. Fatusau ula ta te faamavae a. O lena, o le fatu. E le i faapea mai tama o le tui sau ula, sui sau ula. Leai. O le fatu sau ula. A fatu la le ula o le manaia i ona po o le a alu ai ana evaga e muli auloa i ai. E fai mai le upu na fatu e toeaiina e faaigoa ai le muli auloa, e le gata o le vaai, a o le loto e muli auloa. E gau le titi o tama teine i le manaia. E gau le titi. O le upu e faalauteleina ai le alu o le loto, alu ma le vaai pe a savali ane le manaia. Ioe. O le ula fala la, sa fai e le tinu masalasala a le manaia. Faasolo a le tulafale o fualaau manogi o le vao o Samoa. Ae fai mai, sa tele ai ina faaaogaina le fua o le laau lena o le sesea. E lua ituaiga sesea i lo tatou atunuu. O le isi sesea e tupu latalata i le sami lena e pei e taufelefele ona fua e sasama. A o le isi sesea e ola ai i tafafale, a fua mai, o le manogi ia, e lanu mumu le isi sesea, ae lanu pisamasama le isi sesea. Ioe, e pei lava o foliga o le polo lakapi, o le shape o le polo lakapi. Ae sili atu la le manogi o le sesea lena, nai lo le sesea lea e ola latalata i le sami. Ioe. Ae manogi uma. Faasolo ula a le tulafale. O a se mea, e pei o ula na tu paipai o le tupu ma le tamalii. O a mea sa faaaogaina e sui ai ula ia tamalii? E le mauagofie, e faigata. O le faigata foi lena o le ala o le tagata e filifili i lona aiga e avea ma tamalii po o tapaau e tausia aiga. Fai mai le mau a toeaiina, o ivi o i'a feai o le sami o le atu Samoa. Manifo o malie, tanafa. Ia ona aumai lea, e i ai fua o laau i le atu Samoa e vali ai ia lanu mumu. Pei lava o le lanu mumu e faaaogaina tele e Samoa i ona po ua mavae. Atonu o le mafuaaga foi lena o le aumai o le lanu mumu e faaaogaina e le fire party. Lea ina ua tele nei lanu ona faapea o le fua, mumu lanu moana, ona faatusa lea i le soifua mamā o lo tatou faaola ma fetu o lo o i ai ona o lona koluse. Ae pei o le lanu lena sa tele ina faaaogaina e lo tatou atunuu. E pei ona faaaoga ai le fua o le loa, fai mai e tuitui, e faamago tuitui. ona aumai lea ma fua ma le sua o le ano. Ona palu ai lea. E i ai le atamai faale-Atua na tuu i o tatou tagata, na tapena ai foi mea o lo latou soifua i taimi ua mavae. A o mea na sa fai ai ula a tamalii, o mea faigata o le soifuaga e maua mai i le faiva o tiuga, tiuga malie, o tuliga o igafo tetele, ia, ma faiva o le faatautaiga a le aiga tautai. O ivi o i'a feai ma nifo o tanafa malie. Ae a la le tu ne'ene'e a le taupou? O mea o le siosiomaga e gaosi e aao o tamaitai o e fai mai e taʻei a tigi pule, e, fi, e, e, e fatu faatasi ma vaega o le laueleele i mea e faaaogaina e tamaitai aua e pei o atigi popo, e tui faatasi ma atigi o figota, pule eseese. Ia ona tovā lea e fai faamamanu foi le pule eseese o le gataifale. Tu ne'ene'e se le manaia. Ae toe lalaga mai luga nai mea. Ona ua tele le mau tusitusiga a le atunuu ma mau eseese, lena e mafua ai ona i ai le talitonuga lena e mau eseese le atunuu. Ese foi le igoa e maua i le tusi a le isi tagata tusitusi o le atunuu. Ae pei o nai mea ia e puepue mai i finagalo o nai toeaiina na sa faia le faleula i ona po ua mavae. Lea na toe taulalaga mai i luga e le fetalaiga ia Maulolo Tavita Amosa ma nisi foi o tula o le atunuu i se taimi o lo o toe mamao, o na i luga o le YouTube a latou polokalame, ia a ua le faaauauina foi lena polokalame. A o tua atu la o, ia sa i ai nai toeaiina matutua na o taimalie utu mai Nofoalii. Ae ou te fiafia ou te vaai ai, ou te alu ou koguti ai. O lou fia nonoina mai o lo latou malamalama. Lena, o le ula ia a le manaia, lea ua pei ua taatele i ona po nei, ua oo lava i le aufaigaluega a le Atua ua laei ai. O le fua o le fasa, ia po o le fala. E manogi, a pula loa, ia ona fiafia loa lea o le manaia e fatu ai lana ula, ae alu e eva ai, ina ia gau ai le titi o tamaitai i lona aulelei. O le isi lea upu e fia fesoasoani atu ai le tatou polokalame. Leaga ua palu faatasi le lalelei ma le aulelei. O le lalelei e ave i le tamaitai. O le aulelei e ave i le manaia. Ia po o alii, tamatane. Ia o nei aso, i se le lalelei o si tamaititi la le sa amaama. O le lalelei o le tamaitai. Teine. Pe laitiiti, seia tau lava ina matua, lalelei. Talofa tinā o lena lava e te aulelei. E leai, ua se, ua le tonu ai i ina upu ma le faagaogaina o le ta gagana. Talofa tinā, se o lo o e lalelei lava. Malo tama, e ua kula lou ulua ngai ke aulelei ia. Ioe, o upu faapena. Ia, na i ai lea o le manatu, o tatou fesili na. O lea ua tulai mai le tatou taimi, ua toe 17 minute, ona ta lea o le itula e 8. Ia, avatu foi se isi a tatou pese lea, ona sosoo atu ai lea ma tatou tala mai Samoa. Se mai fafo. Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Ae fia iloa ngai o'u piko gu'u Asiasi mai si o mākou nu'u Afio ai le kaofia malie koa kaula papa Afio ai le lākou kama Le alo ali'i kupo le sava Uso ali'i kāua Mai e ngau i ao Alala kai sa le ukongi o le lima makua Faleu po pe fao kofiga Luko styla wa pepesa masisiva Sau Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Pae pae kele kua ma au kua faleloa Le uka feua fale limu lalo asi Fuki vangu ma le paia lasi lasi o tamā Tinā ma le au alumaa Ioe o ngāngā ai ma lou silafia so le fiku fale sa Welcome to my nu'u ai le iloa eva E sili ai le ku'u ia he This is New Zealand Samoa A ku'u ai le sa'o o Aotearoa Sau Sauna e alu He ua umata maua taitasi ma le nofoaga Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Solo solo uta Paioa Solopa Manamo aulele Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa Aue lataiala Aue si umo'u Fapea ma si upapa. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei foi itulā. Ua oo atu nei i le Tulafono, le mataupu ua matai o le afioaga o Samalaeulu i Savaii. O le ogaoga o lea faaletonu ma le feeseeseaiga i totonu o le nuu, na iu ai ina faia faasalaga ma faatetea ai se vaega o matai. O le aso 29 o le masina lenei, e valaau ai le mataupu lea i le Ofisa o le Faamasinoga i Tuasivi mo se feiloaiga. Sa le mafai ona talanoa auiliili mai le Afioga ia Patele Pio Galumalemana, o le Sui Epikopo o Upolu, ina ua tatou fesiligia i le mataupu lea, ona faapea na o le Archbishop e mafai ona talanoa i le mataupu. Peitai, na ia faamaonia mai, o le mea lava tau le lotoifale, e le o le Ekalesia, o le latou lava lotoifale i le va faaleaiga, ae ua nini mai ai ma le lotu, ae o lo o taatia ai se i faamoe le toa. I faamaumauga o i tonu i le alatele lea na taunuu i ai le lotu, ma o lo o tapena mo le lotu faamanatu, peitai, ua faamaonia mai foi e le Afioga a Patele Pio, ua aveese Patele mai le nuu o Samalaeulu. Taimi nei ua nofo le Afioga i le Patele i totonu o le nuu o Mauga. Ae o le tala mai totonu o le nuu, o le aso Gafua aso 12 o Setema na fai ai le fono ma faasala ai le tiakono ia Vaifale Sepikio. O molimauina mai foi, o le mataupu lava lea ua leva, sa taofi le tiakono e aua le toe faia le lotu i lona fale, ae sa faaauau lava ma faasolo ina talosagaina le Afioga i le Patele mo sa latou misi sa. Ma e sa faapena ai lava ona fai, ina ua talosaga le itu i sasae o le Ekalesia, ua fai si faigata ona faaauau le totogi o le pasi e o ane ai i le misi sa, ina e $80 lava i le Aso Sa. Peitai o lena faiga sa alualu ai lava ma le fiafia ai loa se vaega o le aulotu ma leai ai loa se felagolagomai na toe maua. O le mea ua tupu e pei ona molimauina e le tatou paaga o taofia le suafa ona o le popole i faasalaga a le nuu. Ua momoli e le isi suafa o le au aiga lava le mataupu lea i le fono a le nuu o le aso Gafua 12 o Setema, ia ma faasala ai loa le tiakono i le 30 aumatua. O le mataupu lea i le tau o feoaiga na fai ai lava le misa sa i le pito i Sasae ae afio i ai Patele ia Setofi. Ma tonu ai foi e fai lava le aulotu i le isi pitonuu ae tasi lava le Matagaluega, pau le eseesega o le taimi o misa sa. Peitai, ua maua ai le feeseeseaiga i le va o matai o le aiga, o le isi o le Taitaifono ae o le isi o le tiakono a le Ekalesia. Ma oo ai le mataupu i luma o le nuu, ma faasala ai loa le tiakono e le faiganuu. E i ai le isi foi matai o le nuu lava ua faasala foi e afua mai i le mataupu lava lea e pei ona molimauina mai. O le Aso Tofi o le vaiaso nei na oo atu ai afioga i Sui Epikopo o Upolu ma Savaii i Samalaeulu. O le aso tonu foi lea na taunuu ai le talalelei i le silia le 170 tausaga ua tuanai i Malaetele ma Gafoaga ma faapaia ai le aulotu lea na faia i Sasae ma faaigoa ai o Maria le Tina o Puapuaga. Sa osi le meisasā e faapaia ai le aulotu i Sasae. Peitai, o le aso tonu lea ua foi Sui Epikopo ma afio foi Patele, ae tu ane le tootoo o le nuu e tafi le tiakono iā Vaifale Sepekio ma lona auaiga ma le nuu. Na logo le pule o le Matagaluega ma le tamā o le puleaga i le faaletonu ua tupu, ma valaaulia ai loa le afioga iā Patele e afio i mauga e tausi mauga, ae alu le tiakono i lona aiga. O Ekalesia ia i Samalaeulu ma Mauga sa tasi lava le Patele na ia tausia, ae talu ai ua aveesea mai le Eukalisikia ma le malumalu i Samalaeulu ma avatu le afioga a Patele i Mauga, ua leai foi ma se lotu a le Ekalesia i le nuu lea. O le taunuuga o le faatonuga mai luga. Molimauina mai le tatou paaga i Lealatele, le talia ma le fiafia le Ekalesia i Mauga. O le afioga ia Patele ma ua fai ai galuega faamama i le maota o le tiakono a Mauga ua ofo ane mo Patele. I faasologa mai tausaga ua tuanai, faamauina e le o le taimi muamua lea ua faaletonu ai se failotu i le nuu o Samalaeulu. Maitauina e ono isi ekalesia ua faatu i totonu o le afioaga, ae o le mataupu lea i le va o tiakono ma ona auaiga i le nuu, ua oo atu ai nei i le Tulafono po o le Faamasinoga i Tuasivi. O le aso 29 o le masina nei e valaau ai le latou feiloaiga i le Ofisa o le Faamasinoga i Savaii. Ua savalivali atu nei le 15 ofisa faapitoa ua tatala mo fono faatonu a itumalo e pei ona patipatia ai foi le itumalo tele o Vaimauga 4 le tala aloaia ai o lona ofisa i le faleaoga i Vaimea i le aso Faraile o le vaiaso nei. O le itumalo lea o Vaimauga 4 e silia le 20 ona pitonuu e aofia ai ma le afioaga o Apia. Peitai, i le sauniga na molimauina e le tele o tinā ma tamaitai o le itumalo, o atagia le taulamua ai i le faavasegaina o ofisa. Saunoa faapitoa ai le Afioga i le Faipule o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Faualo Lefau Harry Schuster e faafetaia le Komiti ma le aulagolago. O le talafeagai o le o le fuafuaga lea a le Malo, e le o taupule atu i le ofisa lea i le fogafalelima lea i tai le mea e tupu i Falealupo, Aleipata, Vaimauga. Leai, o lau tuu atu lava i tou aao, fai e outou le tonu. O le lelei, o le faaletonu, pau lava ia tatou ia i nuu ma itumalo, faiga o le tonu. A o la ua fai, o le mea taua lena, fai e outou le tonu, faatino e outou. E le toe i ai la se mea lea o le toe tomumu faapea mai le Malo, faaletonu le Malo ona lea e le aumaia se tupe e fai ai mea ia ma te mafaufau. O tatou lava la lima lea ua fai mai le Malo, avatu le tamaoaiga lea, fai e outou le tonu i le atinaeina o le atunuu i alo ma fanau. Ia faapea foi polokalame mo le tagata uma o le itumalo. Ia, e tatou masani lava i le olaga. E i ai, e i ai polokalame e foi lea successful. Ae i ai so o se mea e tau amata, e i ai foi le mea e faaletonu. E lelei finagalo o le Atua, matagofie, e successful. Ae i ai foi le mea faaletonu, aua le popole i ai. E aoga le faaletonu e toe ao ai le faaleleiga atili o le polokalame. Aua e sau lava le miliona lea i tausaga uma. A o le pau lava le mea ia tatou, palota i le FAST. Sau lava lea o le miliona lea i le 5 tausaga. Ia ma le isi foi 5 tausaga. A mea na tatou i, ae tuu atu i tou ao, faatino a tatou polokalame. Leai ma se masalosalo ia au ia. Leai ma sou masalosalo. 26 tatou tatou i alaalafaga mavae Apia ma Pitonuu, 26. Ia, a faanumera foi le aofai o o le tagata o lo o afifio ma papaaao i totonu o le tatou itumalo, e le i lalo o le 15,000. Ia, e faafetai lava i le Malo mo le miliona lea e aumai. Ae i le isi toe ua toe palota foi le matou itumalo i le FAST, ua toe isi faiga palota, ia ua pe faatolu matou. O le susuga Tonuu mai le pitonuu o Tufuiopa, lea na fai ma sui o le komiti ma le aupalota e saunoa i le tala o le galuega. O Fono Faatonu ua o le isi lea auala e aumai faatasi ai agaga o tagata o itumalo e atinae o latou aiga e pei ona saunoa i ai lo latou Minisita. Peitai, saunoa foi le Minisita o Tinā ma Tamaitai ma Agafesootai, Leota Laki Sio, o gafa ma le polokalame lenei o le miliona tālā ina ua fesiligia e Tusitala e lē taumate e oo atu i le masina o Tesema ua i ai itumalo ua faamatuu atu i ai a latou tai miliona. Ae o tupe ia o lo o faagaoioi ai ofisa lea na ave muamua i itumalo le $200,000 mo le fausia o le ofisa ma totogi ai aufaigaluega e toatolu o le ofisa ae o komisi a komiti. Ua maea ai nei le polokalame fa aso lea sa galulue soosoo tauau ai le Matagaluega Eseese o le Malo faatasi ma le Ofisa o Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono e fesoasoani i sui usufono i lo latou silafia i faagasologa o le fausiaina o Tulafono ma Taualumaga Faa-Palemene. Sa faatautaia mai le aso 19 i le aso 22 o le masina nei o Setema. Sa tatau ona faataunuu i le amataga o le paeaiga taitasi, ae peitai sa tolopo ona o vavao o le Koviti. O le polokalame mo sui usufono uma o le Palemene, i taualumaga sa faatepa ai sui usufono i le faagasologa o Tulafono, o matafaioi Komiti Faa-Palemene, taualumaga Faa-Palemene ma tiute ma galuega tauave a isi itutino o le Malo e fesootai ma le Palemene. Saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai Lio Papalii Taeu Masepau, o le sini autu o lenei fuafuaga o se tapenaga mo faamoemoega e fesoasoani ai i sui usufono fou, a o se toe faamanatu i sui usufono ua toe pale mai i a latou tapenaga mo le faatinoina o latou matafaioi tauave faa-sui usufono o le Palemene. Saunoa foi Lio, o le naunautaiga ia lava le silafia o sui usufono o le Palemene i auala moomia ma talafeagai e faaaupegaina ai a latou tapenaga uma mo le faatinoina o tiute faa-sui usufono o le Palemene. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua lenei itula manuia taualumaga o lenei foi aso. Atonu o lena ua maua lelei mai i la outou faafofoga ia tala foi mai lo tatou atunuu e pei ona fofogaina mai e le sui o le siufofoga o le taeao fou o lo o i Apia, ia le afioga ia Leilua Amisene Tanielu. Ia, e le faigofie ia mataupu e pei ona aumai i tala tomua mai lo tatou atunuu. Ma e leai foi se manatu e tele i ai ni lagona i ia foi ituaiga mea e tutupu mai, ona e o lea e atagia i le matau atu i ai i tala, o le lotoifale faaleaiga faatasi ai ma pulega faale-afioaga. Ia, a ua afaina ai ma le Ekalesia. Ia, e le fou lea mea o le feeseeseai o va o tagata. E oo lava i fanau na tutupu faatasi mai e tasi le manava ma le laualo na ifo mai ai i le lalolagi nei vaeane le faafofogaaga Samoa. E le fou ai lea mea. Ae o le mea faanoanoa ai ona ua avea le va lea, ua oo lava i totonu o lotoifale faale-Ekalesia. Lea la ua manunu ai le toau. Pau lava le vaega e pei e lagona ai le faanoanoa, ona o aso taua, o aso faapitoa, ua le mafai ona atagia mai ai na atoa ai se viiga o le Atua. Atonu ana faapumoomoo i i ia i latou na i ai le agaga e faamanatu ia foi aso taua e le gata o le Ekalesia, a o le atunuu. Ioe. Ia, e toe oso le la, totogo malama. Ae masalo ana faapea ai, e lelei le tapenaga i le lotoifale o le aiga na amatamea. E tainane foi o le tu maualuga o le pule faamalumalu a le tausimea i le afioaga, le pule mamalu a alii ma faipule, latou te fofoa alameaina ai ni faaletonu. Atonu o le a maualuga foi se viiga o le Atua e maua i fea le igoa o le malae? Le malae na taunuu i ai le Ekalesia Katoliko. Tai pei foi ona tele ma maualuga le viiga o le Atua i le faamanatuina o le 192 tausaga talu ona toai taunuu le talalelei a le Atua i Mataniu Feagaimaleata. Maumau e le aso taua i Malaeola ma Nafoaga. E ui lea, e i ai lava le laolao o le Atua. Ou te faafetai foi au ia i le tofa ae a le Afioga i le Sui Arkiepikopo, tuu le tama o le Ekalesia, le Afioga ia Patele Pio Galumalemana. Ioe, leaga e le faigofie vaega ia. Ia e tatou taufai tatalo i le Atua, tusa ai o ia vaega. Leaga e tatau lava ona aua ne i vaevaeina Ekalesia o lo o i Samoa i lenei taimi i le faigata ona pei e foia le gasegase o Malo o lo o i ai i lenei vaitau. Tatau lava ona tumatila ma tumanumalo le malolosi o Ekalesia. E i ai foi le manatu, ia, ona o lo o i ai faauluuluga o Ekalesia i totonu o le mafutaga a Ekalesia Kerisiano Soofaatasi a le atunuu o lo o i Samoa i le taimi lenei. Ae leaga o lo o i ai foi isi o le aufaigaluega a le Atua o le matuai mafiafia o le polokiki lenei. Lea tatou te vaai ai i ata ia e faaali mai, o lea e seei i totonu o i o mea vaega faaupufai. O fea la o le a toe mamafa se faatuatuaga i ai? Maumau e pe ana faapea e lelei ona mulumulu aufoe faatasi le tofa a le aufaigaluega Atua se i fautuaina ia isi foi o faifeau ia i i, aemaise lava taitai o le EFKS i latou faifeau ia i i. Ku'u mea ngā, ku'u mea ngā kou te le i o e aooga i Malua ma fea e loke ai ni mea faapolokiki. O ese mai ngā. O le leo lena e tatau ona fai. E le faatonu ua e le matapia le manaia i le tofa a Ekalesia. A o le matagā ia. E talofa e i le taimi lenei o le malosi o le tulai mai o Ekalesia e tatalo i le gasegase o malo. Lea ua amata ona seesee malie le folauga le sa folau o Samoa i le faatautaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae leaga e so o se mea lava o tautau ai nisi, e tatau lava ona mamafa se avega e taualo. Ioe. Ia, talosia ia ia vave mai se taeao malama ina ia toe fonofono ai faaletonu o lo o taoto mai i lea itu o le Ekalesia. Ia, ma nisi foi o tala e pei ona lipotia mai i lo tatou atunuu e pei ona outou faafofoga i ai. Ia o mea o lo o tutupu. Mea o lo o tutupu i lenei vaitau. Ua le na o Samoa foi o lo o tutupu ai. E iti foi ia toatuga e pei ona o tatou faalogo ai i le mamafa ai o toatuga i isi vaega o le lalolagi. Ia ae o le toamalie lava i le finagalo gaua'i atu i le Agaga Paia o le Atua ma Lana musumusuga, ia o le a fofoa alamea i faafitauli faapea. Ioe. Ae ona ua lea ua matau atu e le o toe tele se tatou taimi. Ia, ae pei o le a faataoto laitiiti ai ia le toe faaauauina o le gafa o le tala o le faigamalaga a le ie toga i vaega na taamilomilo ai i le motu i Sasae ae le i oo i Toga. Oo i Toga toe foi i Samoa. Ae se i avatu lava ni nai motugaafa ia i leaga e tatau foi ona fai se leo o le tatou polokalame o le saafi o le faioa. Leaga e tusa lava po o mea faamalo faatemokarasi, ae leaga ua afaina lava le ta aganuu ma le ta nonofo ai. Sa o tatou tiu ai i le mamalu ai o ta aganuu i taimi ua mavae. Aua nei, le lea ua faafalemasofa i ona o le eleelea o le polokiki o lo o i ai i nisi toa itiiti o lo o i totonu o le Palemene o le atunuu. O manatua ai nisi o, ma, o, o upu faa, faatalasua. O nisi foi taimi e pei e foliga mai ua le agai ina faatalasua pe faatausua ia faiga o upu, ae pei o lo o ave i se agaga foi lea ua sausaa ai i le loto. O se mea ua i ai le manatu o tatau ona faaali lagona e ala i upu faapea. E faapea la le manatu e tatau ona o tatou e leaga lava le tagata e matua e faavalevalea. Leaga le toeaina ua matua tele ae valea. O le uiga la ua ou aumaia ai fuaitau ia e masani ai le faafofoga. A manatu i le soifua o Samoa ma lona Malo faatemokarasi ua i ai i le taimi lenei, lele ua faamanatu le 60 tausaga le matua o le faigamalo faatemokarasi a Samoa. O lona uiga, ua matua. A o le a se vaaiga o lo o tatou vaaia i ai i le taimi lenei? O se vaaiga e atagia mai ai o se Malo ua matua, matua ai ma lona atinaega i so o se mea lava. E leai. O lea tatou te i lalo o Malo tauatiae o le lalolagi. Na taatia ia la le itu tau tamaoaiga ma atinaega e tatau ai ona maua le tamaoaiga. Aua e pei o le tulaga lava lea e matau atu i ai, o lo o tele lava i le soifua faalagolago i meaalofa, foai atu ma sasaa atu. a malo tetele o le lalolagi. Ae se i o tatou tulituliaupuina ia le atu o le sa'u i se vaaiga faapea, ona o mea o lo o tutupu mai i le lotoifale o Matagaluega ua lagona le matamuli ma le mā i mea o lo o tutupu mai ai. E moni lava o lo o aumau i nuu ese. E leai e le faataetaealuga le mafaufau ma le manatu i Samoa. O le mafuaaga foi lena o le pepese ai pea i so o se mea lava tau Samoa i atunuu ese. Se aumai la ma faataitaiga le iuga lele ua pasia nei auā tapenaga sa tau suesueina ai le vaa o le puipuiga o le gataifale o le atunuu lea na paulia i Salelologa i le tausaga na se i mavae atu nei. Na le toe tele i se manatu leaga e fai mai le tala ua uma ona oo i ai nisi foi o finagalo o polokalame a lenei auaunaga. Ae pei o le vaega ua ou manatu e se i pai lava i ai se leo. Tau lava ina pai i le si'a a le Tuiatua pei o ia upu a le atunuu. Leaga e tele lava le masalomiaga i lou loto o le taitaiga o lea Matagaluega mai ai ona taitai. Ioe. O mea sa tatau lava ona aua ne i māmā i ai le vaai. A lea pei e foliga mai ua le ano i ai. E le taugofie le vaa. E le ni selau, e le ni afe. Ioe. Se i 30,000 foi. Ia, a le 30 miliona. Tusa pe faapea o tupe. Ae ao ona se i lalaga mai luga. Po o le a le mafuaaga na paulia ai. Ae fai mai o la ua talia e le kapiteni o lona faatamala. Ae na mafua na alu i, le a le mafuaaga na ala ai na alu i Savaii le vaa. Ave le supply o le card. Toe deploy ia le karigo o Savaii ona o tetee sa faailoa i lea taimi. Afai la ua to'a i taunuu i o, ae aisea la na toe foi ai i Apia ae le faatali ai se i uma la le tiute ma ua iloa ua mautu ua ona foi ai lea. Mena sa tatau ona, i lou lava lagona sa tatau ona matuai tapena i ai le suesuega. O le mau foi na faalogoina, faatoa vaai lava lea o tagata i le saosaoa o le vaa na sau ai. E saosaoa moi lava le vaa. Faatoa vaai lava lea ua i le saosaoa o le sau o le vaa. O le a alu ese mai le uafu o Salelologa e foi mai Apia. Ona alalaga ai loa lea o le afioaga. Fai mai le mau a le afioaga, ua toe lalaga ane ai i luga tulaga matautia o ilamutu i le faga lea. Faafofoga foi i le igoa o autaaalo a le afioaga o Tamauli mai Salelologa. O fea e omai ai Tamauli? Ae moi sa i ai ni Tamauli? Mafaufau loloto ia. Leaga afai e moni tala salatua ia i ai, e leai la o fuafuaga ia na fai ai, na mafua ai ona faaoso saoasaoa mai le vaa mai le uafu i Salelologa e toe foi i Apia. O lona uiga o mea sa faaagaaga mo le afioaga o Salelologa. E fai mai e a le lagona faasalelologa le nofo mai latou i le taimi nei. Ua velo e kamauli o le kolokolo lena i. Leaga e feagai tonu lava i le isi itu le tolotolo lea e faaigoa nei o le tolotolo o Tamauli. Kala o le vavau o mea faailamutu. Maumau ai le 30,000. Sa tatau lava ona lalaga i luga. 30 miliona. E se faauta le matitiva o tagata. Leva na seei i le $2 50 sene le itula totogi o le aufaigaluega a le Malo. Se tulaga lea e oo i ai se faigamalo ua matua. Po o le a foi le saoasaoa o se vaa, a o se tagata ua aoaoina lelei i tulaga faapea. Ia ma se tofa e taoto lelei i loto o taitai o lea foi Matagaluega, e tatau ai ona tuutuu loloto le tofa, e tatau lava ona faailoa mea uma. Aua le faanenefua, aua le salua i lalo o le aupolapola po o le papalafala. Ia, fai ane lava lou finagalo i Samoa. E matautia ia vaega. O isi lava vaega e pei e mafua ai ona manatu i upu faaulaula lea o le matua matua o le toeaina e valea. Leaga ua toeaina lau faigamalo, ua matua, 60 tausaga. E tusa lava pe faitauina faapea, ae le i taitai lava. Ioe. Ae lea ua matua. Ae faafefea le faatinoina o matagalu o le matafaioi ma le faataunuuina o tiute fai a i latou i Matagaluega taitasi o le Malo matua la lea? Se o lea e oti ia. E le tio foi le upu se ua matua matua tele ae valea. A o le a le mea sa aoaoina mai le 40 tausaga lea e pepese mai nei o le taitaiga a le Vaega Faaupufai pito i umi e 40 tausaga. A o lea e valea tagata faigaluega. Tulou lava o le faafofogaaga Samoa. Faamalulu atu foi i le aufaigaluega i upu ua lalaga ai ni manatu ma faaleo ai lagona, leaga o lo o faaletonu lava. Le a se tulaga o i ai i si ulugalii lea na o atu e fia auai i le sailiga o le Miss Samoa, ae toe faafoi ave i Fiti. Fai mai ona ua test positive le tamalo. A o le Samoa. E le mafai ai ona faatino la e le igoa o le ituaiga tui lena sa. A o la e maua i Fiti, ae o i Fiti e fai ai. O fea o goto i ai le tamaoaiga na malaga atu ma i laua i Ausetalia? O Samoa po o Fiti? Goto uma i Fiti. Ae fai mai ina ua maea ona fai le tui i Fiti, ae toe oo atu i Samoa ae fai mai, oi, o lea i inei, o lea i inei mea e fai ai. Se i faauka la i le faalavelave upu. E iloa mai i ina, o lo o faatamala pea le faatinoina o auaunaga a Matagaluega a le Malo. Aemaise o le isi Matagaluega lea o lo o tele le tupe a le Malo ma o le atunuu o lo o alu i ai i tausaga uma, tausaga uma o tala faaletupe. Soifua maloloina. E le ni afe, se o miliona. A lea koe kuli si ugaalii Samoa lea o i Fiti e fai ai togafikiga ia. Ae o atu e fai mai, oi, ki ngā inga e o mao a le i. Maumau e pe ana na o au le fai mai i le faamatalaga. E matautia ia mea. O se Malo ua matua ae faapea. O le taimi lenei e taulagi mai ai le 40 tausaga o pulea e le HRPP, ua matua atamamai faasoloatoa tagata faigaluega o le Malo. Lelei faatino, polofesa atoa le faatinoga o latou galuega. A o le a le mea lea e i ai? Na o container faatamala a mea lea e feagai ai nei. Talofa e i le faigamalo fou o lo o tulai mai nei. E le itiiti le galuega o lo o feagai ma i latou. Ioe. Faamoemoega le taunuu e vaivai ai le loto. Misi atoa le faamoemoega o sia ulugalii na malaga atu e fia auai i faafiafiaga faaiu ma le taualuga o le faamanatuina o le 60 tausaga o le faigamalo lea ua matua, a o le matua vaivai lava o tagata faigaluega o le Malo. Ona ave loa lea o le tamaoaiga o le malaga, ave i le taulaga ese e le i faamoemoe e taunuu i ai. Ae toe foi mai i le atunuu na tatalo i le Atua ina ia manuia ia taunuu i ai se i feiloai ma aiga, se i faatino le nanau o le loto e fia auai i sauniga ia, se i molimauina le matagofie o le faamanatuina o le 60 tausaga o le matua o le Malo lea. Ae ua le tau le faamoemoe ona o le faatamala o le aufaigaluega a le soifua maloloina o le faigamalo ua matua ua 60 tausaga. Ae a manatu la i le umi lea na tai, le mikai mai nei, o le Vaega Faaupufai pito i umi lenei, 40 tausaga. Ae se vaai o lea e faatamala. E le o toe tatau ona faatamala faapea se auaunaga a se Malo ua 60 tausaga. Toʻa ia ia le 20 tausaga muamua sa tauatiae mai ai ina ua faatoa tulai mai le Malo Tutoatasi. A o le isi la lea e mikai mai o le 40 tausaga, a o le a le mea sa fai? Soia le mafi upu, ae gamosua upu. A manatu la i le 40 atoatoa lea, le 23 tausaga na palemia ai le alii lele le fia koe i lalo nei. Le pei o le tamaitiiti aiu foi lele ina ua migi pelegamapu. Lea e tagi. Ioe. 23 tausaga. O lona uiga, o taitaiga a isi Palemia sa i luma atu, 17 tausaga. ma le 23, ia, o lena e sau lava le 17 lena, o lea e i ai lava i le taimi o le tauatiae. Ua tatau ona amata mai loa le 23, po o se vaega o le 17 na agai i le amataga o le 23, ua tatau ona matuai iloga ona tulai mai ni tagata lelei i totonu o Matagaluega a le Malo. O le isi vaega o lo o lape ai pea le auaunaga ma le atinaega mai e le Malo ua uma atu, o le Ofisa lea ma le Matagaluega lea. Na ona maliu lava o le fomai e faia taotoga o tagata maliliu sa i ai, uma ai lava ma lea i ai lava lea ma se isi fomai na tapena mai i le 23 tausaga, fai mai o le taitai sili pito i umi lea i le faigamalo a Samoa, e tainane foi o le pasi. E taua ia mea e taulagi mai, a o lea e oti faasoloatoa le auaunaga a le Malo. E iloa mai i le lelei o ni galuega o lo o mitai mai pea, tautala galuega. A o lea e toe foi atu si ulugalii lea ina ua uma fai togafitiga i Fiti ae fai mai, o lea ua mamao lava o lea e i i. Ioe, agasalalau ai loa ma le atopau. O le isi mea faanoanoa i le faamatalaga, leiloloa ato a si aiga. Tua le agafaia. Ioe. Ia ona faitio mai foi lea, a, fai mai faatoa iloa lava lea ua tipoki nisi lelei. Leaga o lea faatoa manu i luga le tala lea. Ae i ai isi tagata Samoa na toe tipoti mai Fiti e toe ave i Niu Sila. Ioe. Na malaga atu e o i Samoa i maliu. A ona o le faatamala o tapenaga, a toe faafoi mai lava, ave i Niu Sila. Ua uma ona maua o mea na faaletonu, faatoa toe foi i Samoa. E le na o Samoa ua tupu ai mea la. E faapea e o atu le Malo e fai ni siakiga i le malae vaalele, o tagata faigaluega a le Malo. Faatamala. Mea lea e leaga ai le momoe i aiga ese e usu mai ai lava e le i sauni. Faananati, o atu kapega faananati mea, ia tietie i le malae vaalele. Ae a e lipi ma se iloa o mea faatino na fai ai le galuega. Lea e oo mai i le taimi lenei, pei ua tau tauanau nisi o lo o aooga i le taimi lenei, o e ave ia le mataupu lea o le omai e suesue po o le a le mafuaaga o le mai o le ake o le toeaina lea ua maliu. Ae fai mai e le fia oo i ai tagata Samoa i ia mea. O lo o tau sue po o ai e lelei le, po o ai nisi, o le leaga o upu o lo o faaaoga. Fai mai o lo o tau sue po o ai nisi e lelei manava. Au. Kua makaga. Tulaga faaletonu na o lo o i ai, 60 tausaga. A o mea uma o lo o faaletonu, o lo o faki lava gaui ma tauai i le faigamalo, lea faatoa tasi le tausaga talu ona amataina. E matautia ia mea. E malie foi la le isi mea lea ua na aliali mai. Taatia ia la Matagaluega. Ae ese le malie o le faalogologo i le lagolago a le Taitai o le Vaega Faaupufai i le tofa liuliu a le Kapeneta. E le toe aafia ai Samoa i nisi lava vaega o le puipuiga o tagata feoai ma tagata faimalaga i le Koviti-19. Ua saoloto faasoloatoa. Ua toe foi lava i le tulaga masani ai faigamalaga ae le i oo mai le Koviti-19 i le lalolagi. Ou te faaigoaina e au le lagolago lea o le lagolago faisiusiu. O le lagolago e fai lona siusiu. Se i toe faafoi atu lava i ai ana upu e masani ona tautala mai ai ma pei e mitamita ai ma fai ana tala i luma o laga lava media. Aua e le se media a le Malo le e le o ni tagata o tagata o le latou vaega. Le masani ia faaigoa iuga o faamasinoga a le faamasinoga maualuga o le siusiu. A aumai, e i ai ma isi maga o iuga, ia ae fai mai o siusiu. Mea tonu lava la lea, e pei e faaali mai lona lagona fiafia, le upu faafetai, ia ae sau ai ma le faitio i tua, o le siusiu le mea lena. Ia la e faaigoaina e Soifua, o le lagolago e fai le siusiu. A matuai leaga fai lava le siusiu, e matua lago ia le siusiu. E atagia mai i ina manatu o le tagata e le o i ai lava sina taimi o faamaumauina e maua ai se loto faamaualalo. E nofo lava ia ma toe sipela mai ona lagona ma ona e na o ia e atamai silisili ese e faia e tatau ona faia le Malo o Samoa. Leai se isi. Faafofoga foi. O le iuga ua leva ona tatau ona fai. O le aso lava na o upu na, atonu outou faafofoga uma i ai. O le aso lava na tatala ai o i ina sa tatau, e pei o la e fai o se aoaiga o lana fanau. Auau, se talofa e. O le matua leaga faia o le ituaiga lagolago. Lagolago e fai le siusiu ae lagoia. Namu leaga. E ma atagia mai ai lava ona uiga lena. E na o le tulī lava e lele ae vivii ona vae. Pau lava lena o le manu e lele ma ii solo le gutu e tilotilo i lalo. O la e vivii ona vae, fai mai e aulelei ona vae. Ia ae pau lea o le manu o le matua mimiti lava o ona vae. O le tulī. Na o le tulī lava e lele ae vivii ona vae. E faapena uma lava la ia le lagolago fai le siusiu ai e lago lea. E nofo lava ma aumai manatu e talai mai ai ua na o ia lava e i ai le poto silisili ese e na te faatautaia ai le Malo. Talofa e. E lelei le vaai ane o se isi mea e faataitai i ai lau taitai. Ae o le Malo o tagata, saoloto o le atunuu o Samoa, ua o latou iloa uma lou vaavaa. O lo latou faatofalaiga lea e aliali mai nei, o le a lesitala uma sui faavae o le se mea taua, se mea taua. e oo foi i lenei atunuu. Tagatanuu o lenei atunuu o tai fia sefulu tausaga o tumau ai Vaega Faaupufai na soifua mai ai augatupulaga ua mavae o ia auaiga. Ua savalia i le tai 5, tai 6 augatupulaga o isi aiga i le atunuu lenei po o le ova atu foi o tumau ai i Pati Faaupufai a lenei vaega. O le campaign o le faiga filifiliga o le sailiga o se Peresetene o lenei atunuu i le paeaiga lona 45, lea na tulai mai ai Donald Trump. O i ina na faamavae ese ai, na o ese ai, fulitua ese ai isi tagata o le Democratic Party mai le pati lea ua leva augatupulaga o i ai o latou aiga. E na o ese ai, ona ua latou manino i le leaga ma le corrupt na i ai le taitaiga a le Democrat Party i Peresetene ua mavae atu. Faatasi ma le latou sui lea na tauvā ma Donald Trump. E le fiafia i ai le toatele o tagata, a o tulai mai e avea ma failautusi o le Malo o le atunuu lenei. I le faalavelave na tupu mai Benghazi. Leva ua augatupulaga ia nisi o au aiga ae toe liliu ese. Ua leva ona lesitala i faiga patia nei. Ua tatau foi ona oo i ai le tatou atunuu. A o le mea la e popole i ai, o le a faapefea ona tino mai lena faamoemoe. O le a se faamoemoe o le lulu lele ua laumanuia mai foi ia tulaga na fai ai faailoga. E ui lava ina e le o manino lelei mai. E tele lea tupe na maua. E a? E faatau le faiga o le lesitala. Fai mai le faaiuga o upu ma talanoaga i lenei vaitau e fou. E fou i nei augatupulaga le alualu lava o talanoaga, ae te i lava ua faaiu i le fesili faapea, e fai atu ai foi. E fou lea mea. Fou lea vaogagana e aliali mai, e pei ua fai siusiu ai ia faiga o parakalafa o talanoaga. Ioe. O a ni faamoemoega tetele o le faiga pati a le Vaega Faaupufai ua ala ai ona sue nei tupe tetele. Ia atonu e tatau foi ona oo i ai lagona ma manatu faapena. Leaga o le Vaega Faaupufai ua leva ona soifua mai i le faatauina o manatu o le atunuu. Ae ua tatau ona aoaoina lo tatou atunuu. Leai lava se isi e le alu i se Aso Sa e le uu se Tusi Paia. A gusa foi le le aumaua o aoaoga a Keriso i totonu i ina, e faatatau i lou soifua faale-tagata ae faatauina i le tupe. Lea la o le a savalia foi po o afea se vaitau o le a fuafua i ai e faatino ai le faiga lesitala lea. Talosia e taunuu. E talosia lava e taunuu. Leaga e tatau ona aoaoina lelei lo tatou atunuu i mea ia e tutupu i le taimi lenei. O se faigamalo ua matua, ae pei a o upu na e lafo. Leaga le tagata ua matua tele ae valea. Tatau foi ona o tatou faapena, tulou le Malo e pele i loto, Leai se isi e le pele i sona loto se malo sona atunuu na ola ai. Ae pei ua faapena lagona ona o lenei umi. 40 tausaga ua kiga foi taliga i le taulagi, taulagi, taulagi. Ae se vaai le faatinoga o galuega o lo o fai nei. O le mea sili ona faanoanoa ai, o le toe faafoi mamao o si ulugalii, ae toe foi atu ae fai mai o la e i o. Se le mataga. Ia, faatasi ai la ma tulaga o lo o aliali mai i faamasinoga e pei ona i ai i lenei vaitau. O le mea moni lava, ua tatau lava ona matuai fai se tulaga i le Loia Sili lea faatoa uma atu nei. Lea ua manu mai nei, na ave i ai le poloaiga a le Faamasinoga, aua ne i avea uma isi mea ia i le lipoti e aumai ai pa, ia tala pauga e toe ave i Samoa. I le tusi saisai lea na ave i Ausetalia e toe faafoi atu ai pauga e fai lona faamasinoga i Samoa. Na faatonuina e le Faamasinoga. Aua ne i avea uma mea ia. Leaga e i ai mafuaaga. Ae le i usiusitai. Ioe. E le i usiusitai le ulu veveua na e pei ona taua i le pese a Mr. T. Lea sa loia sili talu ai o le tatou atunuu. E le i usiusitai. A o le faatonuga a le Faamasinoga. O le a la le tulaga e tatau ona i ai? That's a contempt of court. Ua le faaaloalo i le faatonuga a le Faamasinoga. E tuufau faapea. Lea la ua avatu i o kiki i fafo o le Faamasinoga a Ausetalia, ua malo tala e, e tusa ai o le faamasinoga na fai ma Samoa. To i lalo popo Samoa i le va ma Ausetalia. Tilotilo mai i ai faamasino atamamai ma loia popoto a Ausetalia faapea, oh ia ua ita fiolai. O lea e faavasivasi a atunuu ia loia sili a le atunuu a matua matua tele a. Si tilotilo a la i ai. Ne taulagi mai nei o latou loia, o loia atamamai, o lauia mea, ia lena ua fai atu. Ana se tagata na soifua mai se soifuaga tautua e na te iloa le eseesega o mea. E i ai i'a tetele atu e mafai ona e faalaui'a le i'a faapea. Tasi le futu pe tasi le futu ma fa ma inisi e fa le, e mafai ona faalaui'a faapena. A i ai i'a tetele e le mafai ona ona amo i se toatasi i uta. E fau le fata e amo, e ta'u o ia e fata, o i'a tetele na o le gataifale. E le tioa lava popoko pei o le popoko o ni tama'i laui'a, pei o ni maka eleele foi e fili faalaui'a. Leaga o le poto o le mata eleele, a oo loa ina tatanu le i'a lena, la e faapea ua lilo uma le siusiu. E ilogofie, ilogofie le tatanu o le mata eleele. Ia e ta te tau atu i le, o la foi e lala mai se pito o le siusiu. La e faapea le mata eleele, e faapena la. La e faapea le loia sili, le ulu ve'uve'ua lea le fai mai ai Mr. T. Ua poto silisili ese ia nai lo le faatonuga a le faamasinoga. Ae avatu i o, atagia mai, tilotilo mai loia ma faamasino sa. E le tioa, leaga o lo o i ai le polokalame a Ausetalia e fesoasoani ai ia Samoa i le ofisa o lana faamasinoga. Ae i faapea, ia, ia Ausetalia, e ofo i le aumai o lenei tagata e faaloia sili. E leaga e i ai lava upu foi e faia ma se tau i ai. E fai mai o lau i'a. Ia lena. Ae faapea mo le mea o le tamai i'a ua lau i'a. A ua tuu maualaloina ai le mamalu o le suafa pele o Samoa ma lana faigamalo ua 60 tausaga le matua. E le aoga ona toe lagi, taulagi mai ni galuega. O a galuega ua faaletonu? Leaga le auaunaga a tagata faigaluega o le Malo. Ae sala foi na le faamaoni tagata ua leva ona sasa mai le 40 tausaga i le $2 i le itula. A o ai lea e aia le mealololo, aia le agagase miki ma le, ma le suavai? Ae tauai na o pogaivi magai tagata. Filifili ane a oe Samoa ma fai i ai lau faaiuga. Pe tou te toe fia lagolagoina ia ituaiga tagata. Leva na i totonu o le Palemene sa taitai i le atunuu. Ae le iloa ni ala e puga ai i luga le tamaoaiga o le atunuu. Faamoemoe tasi i le turisi. E oti atoa ai le atunuu. Le lagolago e fai siusiu, le lagolago lena taulagi mai nei i le vaiaso ua mavae. Ia, ta atu se tatou pese, tova ai foi foe i lenei vaega o le tatou polokalame. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, matagofie faafiafiaga a nai tamaiti faipopo na sa pepese mai ia i pesepesega foi faafiti. Ia, aua lava foi le faafiafiaina o lenei afiafi i la tatou mafutaga i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E le manatu ua tatau lava ona le gata foi i le tatou talai. E peiseai ua vaivai foi le tatou talai na uma lava le faiga palota ua manumalo le vaega ua manatu ma finagalo le Atua e taitaia ona tagata. Ona uma foi lea o le malosi o le talai e tatou. Ia, ua tatau ona toe, leaga o lo o i ai lava tagata o le tatou atunuu o lo o i ai lava i le tulaga lena o le taotaomia o lagona, o le faalotolotolua. O lo o tumau pea i lagona na e pei e fefe e faaali, fai le leo, fai se tala. A ua tatau ona aua ne i toe i ai ni lagona faapena i lo tatou atunuu, ina ua manino i le toilalopopo a le na taumafai e pulea faa-manpower ia lo tatou atunuu i lona lava malosi. Lea ua aliali mai le taimi lenei, so o se mea e oo i ai, e mamasagia lava e faamaina ai lona lava. A o le mea la e mataga ai, o lea ua faamaina ai ma le suafa o le atunuu i le va ma atunuu i fafo. E pei e faaataata lafoga le suiga o le 10%, a o le matua mataga lava. E mataga. Lea foi la ua tulai mai lea vaega e faamamasagia ai le Ofisa mamalu o Faamasinoga a Samoa, o le matuai leaga faia. Talu ai le lē toe'e, ia ma e le mautinoa po o fea na filifili ai lea tagata na avea ma Loia Sili talu ai o le tatou atunuu, o le tatou faigamalo. Ua le migao ma le anoano i le faatonuga a le Faamasinoga, ua tatau ona molia. Tatau ona molia. A o le fia faaaliga o lona silafia ma lona faafia atamai, na iu lava ina ave ai lona, lona le usitaia ma lona faaaloalo i le faatonuga a le Faamasinoga, ua atagia ai le mataga o Samoa i atunuu i ese, i atunuu ese ma atunuu i fafo. Togi i fafo e le Faamasinoga a Ausetalia le talosaga a Samoa e avatu faapagota tala pauga e faia lona faamasinoga i Samoa. E o lena. E pei a manatu i ai, ua matua le tatou faigamalo. Ae a faalogologo ma matau atu i mea tutupu mai i lea Matagaluega ma lea Matagaluega, e le o iloga ona tulai mai. Ua i ai se silafia maualuga o se faigamalo ua 60 tausaga i lenei vaitau. Ua avea le upu lena o le tauatiae ma mea ua, o la e tauatiae ai lava le malamalama ma le poto o tagata faigaluega. Faatamala, e le gata o le faatamala ma le le iloa fai o se mea. Ana faapea la na o si vaega lava lena o lo o lape ai le auaunaga, atonu e i ai se gau alofa i ai. Mafai gofie ona fai i ai se galuega e toe atiae ma toe fai ia lelei. Ae o le mea la lea o le matuai maagumigumi lava o le loto, ua fiu le loto e fia sao mai fafo, a ua noanoa i filifili a le amioleaga e mafua ai ona le tino mai ma oo i le amiotonu e tatau ona faatino ai faiga filifiliga ma faaiuga. E leai la, e sili la ona faigata la le tulaga lena. Ia, o faaiuga Ae aua e faanoanoa ona o taitai o Matagaluega o lo o la aafia mai ai foi ma suafa o Minisita. Le talia le fai o se komiti e iloiloina le faatamala na mafua ai ona goto le 30 miliona a le atunuu. Ia ma se i lalaga i luga po o le a lava le mafuaaga na tuli faakopekope ai le vaa i Apia. E le fia oo i ai ni manatu ia leaga o tala o tala salatua e le i e le o ni faamaoniga. Ae pei e atagia mai o tulaga na. Ia ona i ai loa lea o le lagona ma le manatu ua matua tele le tatou faigamalo. Talofa e i le tatou faigamalo. A o lo o i ai lava uiga tauatiae, uiga vaivai ia. E talosia ia le alofa o le Atua i le faigamalo fou ua tulai mai i le taitaiga o le atunuu, ina ia lelei ona atinae aoga, polokalame e aoaoina lelei ai tagata faigaluega a le Malo. Ia ma le isi mea, ia se i toe manatu ane i totogi o nai tagata faigaluega a le Malo. A ua i ai foi so latou le faamaoni, sala foi ina tino mai faapea. Ia ae mo outou foi tagata faigaluega, e manatua lava upu o le aoaoga a le Tusi Paia. Faamaoni i nai mea iti, e oo ai i luga e pulea i mea tetele. Ia ona tafili saunoa lava lea i faamanuiaga a le Atua. Ia, o le tatou mataupu lena mo lenei aso. Ia, ona o lea ua le toe tele se tatou taimi, ia o le a ta atu le pese lea, ia, foi mai, ia avatu se matala mulimuli mo le tatou mafutaga. O mafaufau e puna mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia whakatasi i a oe suna. Lau masoaga o lau tai kosi se le manogi. Lau tifai moana, lau tai mane, le fili o tama. Sa o sa ili, Upolu sa vai ma ponena. A ua leai se fuana o te tauina. Talu ai lo whaavanea i la upeina. O lo susulu mai i le motu o Tutuila. Sa uia oe lo manamea se i tau mai ea. Po iai e se sia Po ita lava watasi July le lagi Tama fau fau O ia le pule whaaso O mea uma Ia malutia O lea ua matau atu le tatou taimi ua toe o nai sekone, ia o lea ua tatonu le itula e 9, ia ma ua tatou oo mai foi i le iuga o le tatou polokalame. Ae ou te le i tuua le nofoa o faasalalauga a le siufofoga o le taeao fou, ia ae tainane foi o o le faaiuga o le tatou polokalame i se manatu foi. Ia e faamalulu atu i le finagalo o le Susuga ia Paniani Mauga o Tega, e pei o lou finagalo e pei ona, ia, o lea e matau atu i le gagana o lo o e faaaogaina, e pei o lo o e aoaia mai le polokalame. E manatu i ai o saunoaga, e o lo o e faapea mai ua leva ona aumai lou finagalo, aua. Ia, o lena e te i ai le auaiga o manatu o le faatonu. Ia, ae pei o lena e faatoa e tau tuaupega lou oo mai, ua uma ona faasoa nisi o mataupu taua mo le aganuu. Ia, ma e tatau lava ona i ai so matou leo e ave ai se tala ma so matou foi lagona e le taofiofia ai aiatatau a Fale Ualesi o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fai la le tonu i lau faafofogaaga, anoanoai nisi leitio e te agai i ai, ia ae aua ia mo i inei, ia pe afai e le tau i ai lou finagalo i sa matou faasoa. Ma le agaga faafetai Samoa e tusa ai o uo ma paaga ua mafuta mai ia ma lagolagoina lenei faa lenei auaunaga vaivai i le aso ma le aso ona o lenei aso i outou finagalo taua e pei ona faasoa mai ae tainane foi o tatou mataupu faaleaganuu e pei ona tatou felafolafoai ai. Momoli atu ai le agaga faafetai o le manatu maualuga ina ia aua ne i muta i inei i le tatou faatalatalanoaga, a ia o tatou faapupula atu ia ni meaalofa foi a le Atua ua tatou toe manatua ia tatou ma ta aganuu ia e tusa ai e pei ua galogalo i nei aso ona o le aitaumalele ai i le sailigamalo. Ia a o lenei po ma le tatou mafutaga, ia e le asa lava se faiva ma se maumau, a ua i ai se aleu o la outou auauna, ia malu ave i fale. Laloifi nei e goto ai se faaletonu o le soifuaina, ia a o se faatamala foi o le siufofoga o le taeao fou, ia ae aioi atu i le loto faamaualalo e matua faitama outou, matua atu i ina e magalo ai so matou le atoatoa. Ia manuia lenei po, outou auauna masani, soifuaina ma le susuga i le aoao ia Tuilaepa. Soifua ia ma ia manuia. Malutia i lona alofa o taola. Faapea foi ma le tele o faa au sosoga. Lo'u seie lo'u pale auroe le maataua sa faalii. au faalogo atu se upu alofa ia te au ina ne i fai a fua.